Nĩ wathanthatũ mũseo kabisa wa matukũ 22 ma mweinĩ wa 11. Ndikwasya wendee na kwĩthwa na mũthenya wa kala na kwendeesya. Nĩ ka Saturday, ka super Saturday kabisa, na ĩndĩ twasya kana weekend ti weekend kũte mathaũ nũndũ kũte mathaũ nthĩnĩ wa weekend, ĩsaa kwĩtha isu no ũndũ ũmwe na ngasya, syathĩ sya mathiko, syathĩ sya kũtembwa mũsele, syathĩ sya baby shower na kadhalika. Lakini ũmũnthĩ nũndũ nĩ lazima, twasya kana ĩndĩ, o tondũ twasya, sherehe ni kama sheria. Na ithyĩ twasya ĩndĩ mathaũ nĩ kama sheria. Ũkesa kwĩtha ĩndĩ nĩtwamanya kĩla kĩ nthĩnĩ wa iwanzani. Tũkamanya Ũkamba witũ vaa nthĩ ya Kenya na ĩndĩ ĩla mĩtana Africa na nthĩ yonthe kwa jumla twendete kĩmathaũ. Karibu kuma oyu mĩtambo yĩ mokonĩ ma nzangili, na ti nzangili ingĩ, nĩ nzangili sya mathaũ. Nyie mbĩte Nzomo mwene kyo kĩwanzani, na ĩndĩ nambothela pasi ya moja kwa moja. Ũla kwĩ nzangili namba tũnũnũ, nyie nĩ nzangili namba one. Na of course, twasya kana nzangili syĩ mĩtambonĩ. Kĩla kĩndũ, yani, anything can happen. Ndwĩsa kũ predict ũkasya kĩĩ kĩ happen. Aiye. Lakini nĩ maũndũnĩ ma kĩsport. Karibu sana. Nyie mbĩte nzangili namba ĩmwe, Nzomo mwene kyo. Pasi ya moja kwa moja. Ũla kwĩ nzangili namba ilĩ. Nĩ ata? Nĩ mũseo, aiye, mathela pasi osa. Oh, nyie nĩ fit kabisa. Aiye, osa pasi. Aya, ile hii, inatoloke. Ndiwa ndino. Anyway, nyie nĩ fit, chuma chakwa kĩthĩwe kĩ kĩseo. Nyie nĩ sawa piũ ta mũngĩ. Ta representative wa mũsyĩ. Eh? Ta representative wa mũsyĩ. Ta nĩ sawa ta ĩ. Eh? Tau. Ayo, ũguo. Wenda andũ ma. Ai. Kĩla nĩ mũndũ ũtumaa ũthĩwa nesa, ũmũtambũe. Nĩ sawa ta wa mũthende. Eh? Oh, wĩ mũseo ta wa mũthende? Ta wa mũthende. Ũthi nonie, vena tũ tablet tũkie. Eh? Tũ tablet tũkie twa kũmelya. No twĩtwa the wa mũthende pain reliever. Anyway, nĩ fit kabisa. Karibu sana, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Twatiane na kumu mpaka mwendonĩ wa saa 10. Maũndũ nĩ maingĩ kĩwanzanĩ. We. Ava midweek. Tondũ tũtaneĩkwa nesa. Anyway, tũthathi kũlavya maũndũ asu monthe twambĩĩe Ũkamba, tũvike vaa Kenya ũndũ manekangiwe nĩ Senegal. Vile vile imwana sitũ sya Junior Stars syĩ ngalĩkonĩ sya Addis Ethiopia. Ababa, Ethiopia. Kabisa, iyo nĩmekangie nesa, makũnie comeback yĩ nzeo mũno piũ. Aya, nĩkũna formiwe, by the way, Conference League. So maũndũ ma Eastern Regional League na maũndũ ma Div 2, Karash. Asu manavetangiwe kwĩ ligi mashinani. Yes. In fact, kwĩ maũndũ maingĩ, na ĩndĩ, after all, EPL inarejea. So, maũndũ nĩ maingĩ kĩwanzanĩ, tũtambanie ĩmwe nene nene tũkwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, wavika vuvu, ũtie ũtũmani waku vuvu, ũtũtavye ũtwĩlĩle wĩ ngalĩko syĩva na tĩthaa tũyũsoma. Vile vile ngalĩkonĩ sya YouTube, twĩ live, wavika vuvu, enda ũtũfollow, kana enda ũsubscribe, na ũtie ũtũmani waku vau na tĩthaa tũyũsoma kabisa. Aya, yes. So, for now is the standing up of the champions. Ĩkyu kĩsũngũ kya Ũkamba kwitũ ndũkesa nĩkota kĩtwimbĩa, nĩnavĩtya tense. Aiye. It is the standing up of the champions. Yani, nĩ masaa ma champions kũngama na kũlika nthĩnĩ wa kĩwanzanĩ. Kentha nũiw'aa ve vandũ venthaa ve na maweku kabisa. Right. Make sure nĩwekata, nĩwangama nesa na ĩvĩndĩ ya mũongo. Atuka tũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo. Ti kwamba na ĩvĩndĩ yote ya mbau. Nĩsĩ venthaa na mavĩndĩ maingĩ. Ĩĩ. Nĩw'aa ĩvĩndĩ yetawa pelvic. Hai. Pentha pelvic girdle. Kĩsũngũ kyu wakĩw'a? Girdle. Ti girdle. Girdle. Unameza hiyo L. Unameza. Petha yĩu yĩngĩ. Yu nĩwĩsĩ nĩ ava yu. Pelvic. Nĩ ava. Ai, wananiambia pelvic. Yĩu ndiĩ. Ĩvĩndĩ la pelvic. Nyie ndiaĩka biology. Weka biology? Weka nyao? Bana nakũtavisye nekie physics. Oh, physics. Na warumia sana kwa sababu lakini nĩsĩ kĩndũ kyethaa kwa nini? Chao, kyethaa kwa biology. Kyetawa ĩ? Ribosomes. Ribosomes yĩthaa vau. Ti ribosome, nĩ ribosomes. Ribosomes. Vau ĩnasyĩw'aa. Ingĩ syetawa ĩ? Epididymis. Epididymis nĩ ĩsĩ kyaũ? Epididymis. Aya, no nĩ ĩsĩ appendix. Appendix nĩ ĩsĩ. Epididymis nĩ ĩsĩ kala kĩndũ kethaa vau vakuvĩ na mindo, pancreas. Kala kethaa kavw'a kanini katũ. Oh. Aya. Ah, nĩwĩsĩ. Ũyu nethĩa nĩwĩsĩ Mandula ĩja. Mandula? Nĩsĩ na akili. Kwani ngaũkũlya ĩ. Bernoulli's principle. Bernoulli's principle, ti lai. Nĩ lai. Nĩwene, for example, nĩwene. By the way, KCSE nĩthelile mũthenyanĩ weyo. Oh, by the way, nĩthelile tiw'o? Alafu nĩwĩsĩ. Amwe koko, ayo atoloka, no ndavithe Bernoulli. Yene nenge na ika, yene na kũnenga example. What does Bernoulli's principle state? Ai, nĩ wone wa physics. Pau tuweza na university. Yaani pesa ndo wala wala ukaweza kwĩthĩa na kwanya nĩ wasema ngutie. Bernoulli's. No, ta mũndũ kana lagwe mbaya sikela kile. Ndwĩsĩ Bernoulli's principle. Aye, yukuja ĩngĩ. Yukuja law ĩngĩ. Law ĩngĩ. Ya history. Ya history. Ti physics, nengi ũndũ nĩ shaini ya mama aroka mbete ya kisengere nyuma. Kisengere mwendo. Nĩ saa yakwa yo shaini. Anĩsĩ. Aya. Newton's third law of motion. Aye, isi ndikatũmĩa vandũ. Yue, ena kĩndũ kĩ simple, ewe. Ona producer nĩsĩ ndesĩ. Kĩndũ kĩ simple vyũ, ewe. Ndavya lift kwa Kiswahili yĩtawa ata? Lift. Ĩla ũlĩsaa vaa kĩla kwakya ĩta yũkĩte we. Yĩtawa ata? Rukwama. Ata yĩtawa ata? Rukwama. Rukwata? Rukwama. Rukwama? Njikĩ zili jaba. Agwĩ nĩtatĩte Rukwama. Ũkaĩle jaba. Rukwama, kwani yĩtawa ata? Lift. Lift ĩla ya. Oh. Ĩtũtũmĩa vana. Kipepeo. Yĩtawa ata, yĩtawa ata? Kipepeo. Ai, kiinua mgongo. Aye. Kiti kiinua. Lift yĩ. Lift yu kwa ala mesĩ Kiswahili yu na kana netu shini nako yu. Ewe. Waenga. Waenga, kalada. Kĩtawa kambaraso. Kabaridi. Tika kambaraso. Anyway. Yemoni international. Anyway, karibu sana. Ũkamba tambĩa, Ũkamba of course, nũndũ twasya charity begins at home, wathi west, wathi east, wathi north na south. Mũsyĩ vena mbemba sio. Asũngũ masya, yu lakini yu nata zina Kĩkamba. Aya, tambĩa Ũkamba. Right. Tuka baadhi ya Kenya, ĩlembetanĩ Africa. Na tũtambĩte kũsemba nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ Africa. East Africa. Nũndũ ve mathaũ maendee ngalĩkonĩ sya Ethiopia. Kabisa. AFCON under 17 qualifiers. Nĩmaendeeie. Kenya twĩkie nesa. Mwana ũyũ nĩkĩte ũkasa. Nĩkĩte ũkasa. Nĩsĩ tũmwana tu twa Rwanda. Twĩ tũnambĩwa tũsaanĩsya. Twĩ tũthũku. Twĩ tũnambĩwa tũsaanĩsya. Yes. Lakini after all, twakũna comeback yĩ nzeo pyũ. Ĩtawa zero. Yes. Na ĩndĩ tuma vaa nthĩnĩ wa mathaũnĩ asu ma AFCON under 17 qualifiers, ve na nzeke. Na nzeke iti nzeo. Na ũũ nĩ ĩtina wa Kenya kũtandĩkwa mbao 8 kwa vathei. Katĩ wa the worst history ya Harambee Stars kũvingwa mbao mbingĩ vyũ nthĩnĩ wa East. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, by the way, na nyie nĩw'ĩte woo. Lakini ni hali ya game. Nĩ ndatwilika vu twisye. Tulipigwa mingi. Nĩ tulika vu twisye. Yo nĩ mawisi meva Harambee Stars yavingwa mbao mbingĩ vyũ. Na ketha nĩ yavingiwe, yu after that, nũndũ nĩtũvingiwe. Pekwata, maoneni kĩvathũkany'o ma atongoi. Nĩ that makwata. Na vile vile, tũo nthĩnĩ wa ligi nĩ sitũ sya vaa nthĩ ya Kenya. Right. Vena KPL kana Kenya Premier League. Vena ligi ya NSL Division 1, vena wa Zone A na Zone B. Na ĩndĩ, vena maũndũ ma kwĩ majuu. Na vile vile, Harambee Starlets. Maende na train kwondũ wa kwĩmanyĩsya mathaũ ma kĩũnyanya. Kabisa. Mbee wa kũthi kwa ngalĩkonĩ sya AWCON mwakanĩ twathi. Kũu ĩndĩ, vile vile, nthĩ kĩvathũkany'o nĩminĩte na kwata lĩngĩ la kũthoka nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma FIFA World Cup mwakanĩ twendete. Right. Nĩtwonete so far 42 nations. Nĩminĩte na kwata lĩngĩ lĩa. Na ĩndĩ, timu wa DR Congo measya kana no maendaa nũndũ nĩmathoka the playoff katĩ wa ala mentha maisinda. Katĩ wa nĩ Jamaica. Jamaica na New Caledonia. Yes. Kũu nĩ thĩna tisisya ĩ. Pe kũu pendete ata. Na ĩndĩ, tũivoka mũthĩnĩ wa mathaũnĩ, pe mathaũ maendee ngalĩkonĩ sya Tokyo. Tokyo, ma Tokyo, nthĩ ya Japan. Mathaũnĩ ma Deaflympics. So far, Kenya twendee nesa. Kabisa. Yes, kũu nĩ thĩna tikunĩkĩla vutisya ĩ. Mambo iko vipi? Na ĩndĩ tũmavutiti ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa nthĩ sya nza. Tũisya ĩ, yo liginĩ ya EPL, pe bado na chairman wa SGR Association. SGR Association, tumeteseka sana. Tumeteseka sana. Lakini hii weekend. Hii weekend lazima msababishe. SGR inarejea tena kwa uzito. Lakini yu, nye nĩsĩ maũndũ ma SGR, nye ona yakwa va, oyu ve wende. SGR yu, yumie. Inatambaruka sasa. SGR yuma stage tene ndĩvika. Nduma, ve rules of SGR. The SGR should not and should never leave the station before 3. Oh, before 3? Before 3. Kwa hiyo, ketha yendie before, ketha yendie before 3. Isu nĩ ya valo. Ona ndĩvika. Lakini magendo. Nĩ nzambe azake na zivalo kilo vau wa mono. So, you never know. Yani, twika kwasya ĩ, pa, kenda wĩ vau mũsyĩ, na kenda wĩ vandũ o wani wendete kwĩlolela mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV. Karibu sana. Right. Vandũ kesekala wĩ idle. Nũndũ kĩwanzanĩ vekala nzangili sya mathaũ. Kabisa. Na nzangili sya mathaũ vaiko ũndũ ĩteka. No wĩlye vu wende na kwĩlolela ũkakwarany'a kĩazala ka SGR, na ĩndĩ maũndũ mentha me maseo. Twimina syosa kwĩthĩa ĩ, naku ende na smile. Na ĩndĩ. Lakini SGR after, you know another law of SGR. Ũkona after international break. There is a ve investigation ta chairman nĩkangĩte. SGR after international break. Ikothanga vika Mombasa. Nĩkotha vau Tsavo vandũ vau. Kũu ala makonektie SGR mesũvĩe. Ũmũnthĩ after international break. SGR nĩkothanga leo vika Mombasa. Lakini kwa vyovyote vile, lazima SGR sivike. Yes, kwa wende karibu sana na moko elĩ na mao atatũ. Nye bao ini na mao atatũ. Kabisa. One, two, three, na ende. Nũndũ wa stamina, sema. Kabisa. Yes, kwa wende, ngalĩkonĩ sya Facebook, wĩsema nthĩnĩ wa fan page itũ ya Mũtongoi TV. Pau twĩ live. Nthĩnĩ wa YouTube, nthĩnĩ wa YouTube, pau twĩ nthĩnĩ wa channel kya YouTube kĩtawa Mũtongoi TV. Right. FM. Vau twĩ live kabisa. So, kenda wĩna maũndũ ma digitali, digitali. Na wazo mpaka wala jabu ende maũndũ ma maseo kabisa. Na ĩndĩ, tũtekũlwa na ala me nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya SMS, nambani ya 23915. Vau wecha SMS nĩtũsoma, na of course, wecha, nĩtũ tũthĩcha. Nũkwona? Yani, wecha ĩkũlyo, wecha ũsũngĩo, ĩndĩ nĩtũ twi reply back. Kwa hiyo, karibu sana. Oyu, mbika mwendonĩ wa saa 10, mĩtambo yĩ mokonĩ ma nzangili. Kabisa. Nzangili sya mathaũ. Na no twambĩĩe Ũkamba, mathaũ ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup. Right. Ũmũnthĩ meleka nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya 10. Na kĩ kyumwanĩ kya 10. Last time nĩtũnaminie sub county itatũ. Right. Ũmũnthĩ na ũnĩ twĩthĩwa sub county ningĩ itatũ. Ĩla nĩ sub county ya Machakos, Machakos sub county, Kalama sub county, na ĩndĩ, ĩla ĩngĩ nĩ ĩva? Mavoko. Mavoko sub county. Yes, kũu, ala twĩ Masakũ, ala twĩ Masakũ Machakos town. Vaya ngalĩkonĩ sya Machakos Boys. Maũndũ mendee na kũkũnĩwa vu. Na vile vile ngalĩkonĩ sya showground. Yes. Nĩvo mbilĩtu syendee na SK ground, ndio? Nĩvo vetawa showground. Yes. Yes, kũu ĩndĩ tambĩĩe nthĩnĩ wa mathaũnĩ asu ma ligi, ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup nthĩnĩ wa third edition. Ala mavikĩĩe oyu nthĩnĩ wa kĩwango kya sub county. Nũndũ twaumie nthĩnĩ wa ward-inĩ syĩ 40 syonthe. Kabisa. Twoka nthĩnĩ wa sub county. Oyu so far nĩ sub county thanthatũ syendee na ũthaũkwa. Nũndũ last time syathaũkie itatũ. Kabisa. Ũmũnthĩ nao nĩ syathaũkwa itatũ, kũu isu nĩ sub county thanthatũ. Kabisa. Syonthe syĩthaa syĩ syana? Syĩthaa syĩ nyanya. Syĩthaa syĩ nyanya, kũu vetiala sub county syana. Mbili. Ile. Sikũna weekend isu ĩngĩ yũkĩte. Kabisa. Yes, kũu tambĩĩe vo, tambĩĩe tũisye ĩ, ya fixture. Na vile vile, maũndũ ma ĩ weekend. Nĩkwatya ve footage tu. Ve footage na graphics. Twambĩe Kalama. Kalama sub county. Nĩ kana ve na kĩkundi, kana ngalĩkonĩ ya aũme, nũndũ no makundi elĩ. Ngalĩkonĩ ya aũme na ngalĩkonĩ ya arembo. Nĩ kana ngalĩkonĩ ya aũme nĩ kana nthĩnĩ wa Kalama, mathaũ aa methaũkĩwa ngalĩkonĩ sya Kalama Ward, Kimutwa Grounds. Sawa sawa. Yes. So, nthĩnĩ wa kĩkundi kya aũme ve na timu wa Vatican, ve na timu wa Mũlani, ve na timu wa Mumandũ, na timu wa Kĩtonyinĩ. Endeea, endeea. Ngalĩkonĩ ya arembo, ladies, nĩ kana mathaũ aa methaũkĩwa vile vile ngalĩkonĩ sya Kimutwa Grounds, nĩ kana ve na timu wa Talanda Queens, Kanyongo Ladies, timu wa Mũtalani Queens, na timu wa Malaika Queens. Yes, kũu, isu nĩ nthĩnĩ wa sub county-inĩ ya Kalama. Kabisa. Isu nĩ timu ila syenda syĩthaũka, nũndũ isu nĩ no fixture nini. Nĩ fixture nini. Kũu ũmũnthĩ na ũnĩ, nthĩnĩ wa sub county-inĩ ya Kalama. Maũndũ no vulai vulai. Nthĩnĩ wa sub county-inĩ ya Machakos, nthĩnĩ wa sub county-inĩ ya Machakos kana Machakos sub county, tĩisye ĩũlũ wa fixture ya weekend, o ũndũ ũmwe nthĩnĩ wa pool kĩvathũkany'o. Nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya ivĩsĩ, nĩ kana mathaũ aa mekĩnĩwa wadinĩ ya Machakos Central. Na wĩsĩ nesa nĩ kana nthĩnĩ wa pole, mathaũ asu mekĩtwe kĩwanzanĩ kya Machakos Boys. Nĩ kana ĩndĩ vena timu wa Mũtitũnĩ Sportive, mena mithoka na timu ĩtawa Katoloni FC. Katoloni FC mathoka ĩngĩ na timu ĩtawa Kitanga FC. Kitanga? Nĩ Kitanga? Oh, kwoou nĩ lazima wĩkĩe I international. Kitanga. Oh, Kitanga. Sawa. Aya, na ĩndĩ timu wa Kitanga mayithoka na timu wa Mũtitũnĩ Sportive. Isu nĩ nthĩnĩ wa fixture ya mathaũ ma Pool A, kĩwanzanĩ kya Machakos Boys. Nthĩnĩ wa Pool B, right, nona vena timu ilĩ na vano fixture ĩmwe. Katisa FC mena mithoka na timu ĩtawa Scottlanders FC. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, ngalĩkonĩ ya Rembo, kũvya ata? Ngalĩkonĩ ya Rembo, nĩ kana Katoloni Starlets methoka na timu ĩtawa Kai Queens. Kai Queens. Kai Queens. Then timu wa Kai Queens masyoke mathaũke na Mũtitũnĩ Queens. Na ĩndĩ Mũtitũnĩ Queens methaũka na Katoloni Starlets. Mũtitũnĩ nĩ ĩla ya nani? Ya Maureen. Maureen. Nonie, by the way, ũmũnthĩ e kĩwanzanĩ. Ekĩte jezi namba 7 mũongonĩ. Kabisa, na ĩndĩ vena Pool B, vala nĩ Mumbuni Express Queens methaũka na timu ĩtawa Jua Kali Starlets. Ũsu tũla arembo mene? Nĩ timu wa Elijah. Etawa coach Elijah Nyoli, kocha wa timu wa Jua Kali. Aya, so, ii nĩ timu ila inethiwe sisinda nthĩnĩ wa ward kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa Machakos Central. Yeah, Machakos Town. Tũi nthĩnĩ wa sub county ya Mavoko. Right. Na twasya Mavoko yu tambĩsya ambata kũya kwambata ngũ. Songa songa ngĩte na ĩndĩ nĩ kana twĩthi ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ward ya Mũlolongo. Andũ asu nĩmo mothanĩthw'a vau. Na nĩmaendeeie vala ĩndĩ nthĩnĩ wa ward ya Mũlolongo kĩwanzanĩ kya Sabaki Toll, nthĩnĩ wa Pool A. Right. Vena timu wĩtawa Jam City. Jam City mena mithoka na timu ũngĩ wĩtawa Mavoko Youth. Na ĩndĩ Mũthwani, Mũthwani FC mathoka na timu wĩtawa Makutano Stars. Na ĩndĩ sisyokanĩe ou, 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 ou. Nthĩnĩ wa ngalĩko na mbĩlĩtu, kũvya ata? Nthĩnĩ wa ngalĩko ya Rembo nĩ kana vile mathaũ aya methaũkĩwa nthĩnĩ wa ward ya Mũlolongo ward, kĩwanzanĩ kya Sabaki Toll. Yes. Nĩ kana Mo Farm methaũka na timu ĩtawa Galacticos Queens. Ĩndĩ Makutano Queens maithaũka na timu ĩtawa Joska Queens. Yes. Kwoou, ĩsu nĩyo fix ya weekend ya mathaũ ma ĩkombe kya Governor Vinya Cup. Right. Nĩkwasya yu nĩwamanya form yaku ya weekend wĩmyosela va. Ketha wĩ ngalĩkonĩ sya Kalama, nĩwĩsĩ vu Kalama ward. Maũndũ vavya nseni vya tesu, na ĩndĩ nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ sya Mavoko sub county nĩwĩsĩ vau Mũlolongo, kĩwanzanĩ kya Sabaki, maũndũ metha me maseo kabisa. Na ĩndĩ vile vile ngalĩkonĩ sya Machakos, vaa ngalĩkonĩ sya Machakos Central Ward. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩwanzanĩ kya Machakos Boys, ũndũ ũmwe na ngalĩkonĩ sya SK Showground. Kabisa. Vau nĩvo ĩndĩ mathaũ asu mentha maitumanywa na oyu maendeeye, in fact, nĩmaendeeye. Kabisa. Yes, kwoou maũndũ mavya nzini vya tesu, asu nĩ ma Gavana Vinya, na kĩu nĩtwamina. Kabisa. Yes, nũndũ nĩ nthĩnĩ wa third edition, na maũndũ nĩ maseo kabisa, so far so good. Tũi nthĩnĩ wa Machakos County League. Right. Tũi nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ sya Machakos County League. Tũisye ĩũlũ wa fixture ya weekend, tũmanye mũthenyanĩ wa ũnĩ, na wa fixture ya weekend ya mathaũ aa ma Machakos County League. Ĩĩ nĩ ligi nene ya mũvĩla wa maũ kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ. Kabisa. Kwoou, kwa Gavana Vinya Cup nĩtwauma, twĩ nthĩnĩ wa ligi nene ya mũvĩla wa maũ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ kana FKF Machakos County League. Tũtaendete vu ĩ, no tambĩĩa Mwala sub county. Na Mwala sub county, tiguo? Kabisa. Aya, nĩ kana nthĩnĩ wa Mwala sub county, nĩ kana timu wa Tumaini methaũka na timu ĩtawa Kibao FC. Ũkalani FC mathaũke na timu ĩtawa Mumbuni Giants. Timu wa Mũthei mathaũke na timu ĩtawa Mawe FC. Light FC methaũka na timu ĩtawa Talanta FC, na ĩndĩ Galacticos maithaũka na timu ĩtawa FC Moscow, ĩndĩ Mũvwana FC maithaũka na timu ĩtawa Kavumbu. Aya, isu nĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma ligi nene ya mũvĩla wa sub county-inĩ ya Mwala. Na isu nĩ fixture ya weekend. Yu twĩ nthĩnĩ wa ligi nene ya mũvĩla wa maũ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ ya FKF Machakos County League. Na ligi ĩno ĩthanthĩtwe nthĩnĩ wa Pool A, Pool B, na Pool C. Kabisa. So twambe nthĩnĩ wa Pool A, mathaũ ala menda vĩkĩnwa mũthenyanĩ wa ũnĩ matukũ 23, nĩ kana Mumbuni FC makathoka na KMC kĩwanzanĩ kya Mumbuni Primary. Nĩ vaya kwitũ. Wĩ nao? Eh? Kwenyu wĩ nao? Nyie na kala kamũndũ kakwa. Oh. Vokezi. Nĩ wanzenya. Kwani nĩ ũkũlya, kwani nĩ kwa thũku? Well, itasya ĩ, tũthengeanĩte na ĩ sukulu. The East Africa champions. Nĩsĩ kala kabeste kakwa. Kavu Mumbuni. Nĩkasete matela na tene. Aya, KCA. KCA FC makathoka na timu wĩtawa Mũtalani. Right. Ngalĩkonĩ sya Prison Ground. Na ĩndĩ A3T makenda maithithwana na timu wĩtawa Katoloni Heroes. Vaa vandũ vetawa Inter County. Kabisa. Na ĩndĩ nĩ kana Scorpion makathoka na timu ũngĩ wĩ mũseo mũno wĩtawa Kwetu Sacco. Na ĩndĩ mechi ya mũthya nĩ kana Power Starter makenda maithimana vinya na timu wĩtawa Naekana FC. Mechi isu ikĩthĩwa kĩwanzanĩ kya Portland. Nthĩnĩ wa Pool B, nĩ kana vethaũkwa mathaũ ana, nĩ kana Atletico Seals makathaũka na timu ĩtawa Kinani Sportive ngalĩkonĩ sya Katani Primary. Imwana sya Sabaki FC mathaũke na timu ĩtawa New Valley ngalĩkonĩ sya Sabaki, kwambĩa mwendonĩ wa saa 9. Saint Mianto makathaũka na timu ĩtawa Comet ngalĩkonĩ sya Sabaki. Na ĩndĩ Jesiza mathaũke na timu ĩtawa Shabana United. Yes. Na ĩndĩ yĩu nĩyo ĩthaũ ya mũthya nthĩnĩ wa Pool B. Tũseme nthĩnĩ wa Pool C, nĩkwĩie vaa nĩ lazima ĩse kwĩthĩwa kĩla vandũ nĩtwaweta. Imwana sya Kabaa Cobras. Right. Vandũ vetawa Kabaa tiw'o? Makenda maithaũka na timu ĩtawa Makutano Jets. Aya ngalĩkonĩ sya Kabaa saa 9. MCF Academy kana Mole Children's Academy. Ũno nĩ timu wa academy wa kĩlavu kya MCF. Na ĩndĩ makenda maithaũka na timu ĩtawa Katwanya Falcons. Right. Vaa vandũ vetawa Ndalani. Na ĩndĩ Muli College mathaũke na timu ĩtawa Katwanya Youth ngalĩkonĩ sya Muli College Grounds. Na ĩndĩ Masii United mathimane vinya na timu ĩtawa FC Baha ngalĩkonĩ sya Kawaya Stadium vaa Masii. Na ĩndĩ mechi ya mũthya Yatta Leopards makenda maithaũka na timu ĩtawa Celtic Taisa vaa vandũ vetawa Inyanzani. Kabisa. Kana ĩndĩ wenda ũkasya Doctor Charles Secondary School. Ũu nĩvo ĩndĩ mathaũ asu menda maithaũkwa, na ĩsu nĩyo fixture ya weekend mathaũnĩ ma Machakos County League mũthyanĩ wa ũnĩ. Kabisa. Mathaũ maingĩ mambĩa mwendonĩ wa saa 9. Kũu nĩ kwata ĩndĩ ĩsu nĩyo form ya weekend ngalĩkonĩ sya vandũ vetawa Mũmbũnĩ, Katoloni. Kabisa. Kũu kw'onthe ĩndĩ kũu twasĩla nthĩnĩ wa fixture ĩsu ya weekend. Yes. Kwĩna tournament mbingĩ, by the way, ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba. Na ndĩsĩ twambĩĩe o vandũ, by the way. Ndĩsĩ kana twambĩĩe twĩ ĩmwe mpaka kaunti ya Makueni. Twambĩĩe nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni, twambĩĩe ĩũlũ wa mathaũnĩ ma ligi mashinani. Kabisa. Na nũndũ mathaũ ma ligi mashinani mwana weekend ũno. Weekend ũno maingĩ mũno kabisa. Na vile vile tuma vu, nĩtũi nthĩnĩ wa kauntinĩ ya Kitui, nũndũ vena ĩndĩ mathaũ ma FKF Kitui County League, nĩtwĩtha tũisisya fixture ya weekend ĩthi ata. Na tuma vu bado, ve mathaũ ma tournament kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kauntinĩ sya Kitui, ve Nguna Cup, ve Ngenga Cup. Right. Na mathaũ asu nĩ maingĩ kabisa. So, tenda tũisisya fixture by fixture tũmanye yo ĩndĩ vu kwenyu. Ũndũ nakwĩie, no ithyĩ twĩnthaa twĩsĩ kĩlavu kyendee kĩsionĩ kwenyu. Ũkesa kwasya atĩ vaingwa mathaũ, twĩnthaa twĩsĩ kĩla kĩvo. Nũndũ ithyĩ twĩnthaa twĩ nzangili sya mathaũ. So, ĩndĩ, ĩmwe kwa ĩmwe tũi kauntinĩ ya Makueni, na tambo nthĩnĩ wa vandũ vetawa Masongaleni. Masongaleni ward. Kũu kwitũ. Kabisa. Vena mathaũ ma ligi mashinani, na oyu me nthĩnĩ wa round of 16, round of 16. Right. Na vile vile nĩtũkwĩsya mũngamo wayo. So, ĩndĩ tambĩa nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ isu ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ mathaũ asu nĩmekwendeea. Na nĩ kana nthĩnĩ wa Pool A, right, kĩwanzanĩ kya ngalĩkonĩ sya Kalimakoi Grounds. Kalimakoi Grounds. Timu wa Makutano FC. Right. Methaũkaa na Kyambusya. Ũla timu waku, yu ũla timu wakwa yu nĩnasainiwe. I'm the new brand ambassador for Kyambusya. Nũndũ wa Kyambusya, eh? Na Kyambuko. Aya, na ĩndĩ, timu ũla wakwa yu wĩtawa Capital FC. Capital FC ũmũnthĩ methaũkaa na timu ĩtawa Kathiani. Kamba ũtũtavya matokeo ma Kyambusya na Capital manaendi ata. Mbona ve syĩndũ ũtekwenda kũtũtavya ithyĩ o ta mashabiki. Isi na wĩetha ĩ derby. Ano ũwetwa matokeo ũndũ manaendie. Yeah, ĩthaũ yu. Ĩthaũ yu. Kyambusya, ewe. Kyambusya marandĩkie Capital 5-1. Nũkwona? Naku nenga iwe, nenga ũmwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya o briefing nzeo. What Kyambusya? Mambo ni kala kala. Hakuna kukimbia. What Kyambusya did Capital. Ũguo, ũyũ timu waku wĩta Capital ĩkĩ na wĩ Masongaleni. Nĩwĩsĩ. Ũtetee yu. Ndwetele nĩtũsoma mbika mũngamo, nĩkaa twisye ĩyo, nĩ mweva, nũkwona? Twisye kya mbuzi ati vala tũngamĩle. Aya, kĩu nĩ kĩwanzanĩ kya Kalemakoe Grounds. Mũkawanzĩla kĩwanzanĩ kya Ũlĩlĩnzĩ Grounds. Kũya kwa Mombi. Kũya kũla kwa Ũlĩlĩnzĩ kambuni kwako. Tiwa vu. Aende, nĩ kana kĩwanzanĩ kya Ũlĩlĩnzĩ Grounds. Right. Timu ĩtawa Athi Kamũlamba. Nenda bĩtha kana timu ĩtawa Kĩthyũlũlũ. Na ĩndĩ Athi Salama. Nenda bĩtha kana timu ĩtawa Masakũ Ndogo. Na ĩndĩ asu nĩ mathaũ ma ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa mũthenyanĩ wa ũnĩ vile vile. Right. Mathaũ asu makaendeea nthĩnĩ wa Pool C. Vala ĩndĩ kĩwanzanĩ kĩu kya Kalemakoe Grounds. Nĩ kana Rangers. Right. Maketha bĩtha kana timu ĩtawa Katangini. Na ĩndĩ mechi ĩngĩ timu wa Kaliani FC maketha bĩtha kana timu ĩtawa Lukenya. Nthĩnĩ wa Pool D kĩwanzanĩ kya Ũlĩlĩnzĩ Grounds, ũnĩ nĩ kana yĩ kĩvuthĩ. Maketha bĩtha kana timu ĩtawa Wandei na Sokomoto. Wasu menda me athũku vyũ. Sokomoto. Sokomoto. Makathoka na timu ĩtawa Ũlĩlĩnzĩ. Kwa hiyo ĩndĩ asu nĩmo mathaũ ma ligi mashinani, masokolane wada kũu kwitũ. Na ĩndĩ, eka nĩ, nĩkona mbeka atĩ we, tũlĩa, mũngamo. Tũlĩa, na kũmanenga mũngamo. Mũngamo, Athi nthĩnĩ wa Pool A. Nthĩnĩ wa Pool A. Nĩ kana Athi Kamũlamba. Wĩta ũu? Athi Kamũlamba, Athi Kamũlamba. Athi Kamũlamba. Nthĩnĩ wa Pool A nĩmo matongoetye na point 8. Asante. Nthĩnĩ wa, kana namba 2 nĩ timu ĩtawa Athi Salama. Me namba 2 na point 7. Yĩ kĩvuthĩ nĩ ma katatũ na point 6. Timu ĩtawa Utini. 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 Wĩna point 4. Na ĩndĩ yĩ kĩtaa wĩna point 3. Peka sina kwa ĩra mumo vau. Wa yĩ kĩtaa. Haya, nthĩnĩ wa Pool B, nĩ kana Kathiani nĩmo matongoetye. Nthĩnĩ mena point 7, Lukenya nĩmo ma kelĩ na point 6. Mwanyani. Mwanyani ũsu. Me namba 4 na point 5, na ĩndĩ Kyangũli. Aya masyĩtwa onthe no ta ma Masakũ. Osova masyĩtwa mana kwiye pe, nĩmenthaa na Kyangũli ya Makueni, na Kyangũli ya kũ Masakũ. Na Kathiani ya Na Kathiani yaku, na Kathiani yako. Iva, mbathi njĩsĩ kana Masakũ ve vandũ vetwa Katũlye. Katũlye. Pe kamwe? Na ĩndĩ bado uo tokwĩthwa Katũlye. Haya. Kasoma Pool C. Ĩndĩ nĩ wa Pool C, ĩndĩ ngũsoma. Ĩndĩ nĩ wa Pool C ye. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa makaĩ vaa nĩmaelewa nesa. Nthĩnĩ wa Pool C, mathaũ asu makimĩa kĩwanzanĩ kya Kalemakoe Grounds. Vau, kĩwanza kĩla tũkĩtaa Estadio de Kalemakoe. Hatari sana. Vandũ vethaa ve the best stadium oyu. Ngalĩkonĩ isu. Stadium? Nĩ stadium kana no level yĩ vandũ? Anya? Nĩ stadium kana no? Isu ĩnthaa, ndĩka nĩtũtũmĩa ngo technology. Ve VR? Reduce that dong, we talk. Yes, kwa hiyo nthĩnĩ wa Pool C mathaũnĩ ano ma ligi mashinani. Right. Masongaleni chapter. Nĩ kana namba 1 ala matongoetye nĩ timu wĩtawa Rangers, wĩnthaa ũthũkĩte mũno kabisa. Wĩtawa Rangers, wĩna point 12. Right. Namba 2 nĩ timu wĩtawa Kaliani. Nĩsĩ Kaliani? Kaliani. Kaliani, mena point 6. Namba 3 nĩ the biggest team in Masongaleni. But it is in position 3. Ĩthikĩĩsye. Wĩ na namba 3 na point 6. Aiketha wĩ namba 3 ĩ. Au nangi na orova nĩ yai. Aende Kyambusya. My team. Kyambusya nasu ĩndĩ mevu namba 4. Na point 6. Na ĩndĩ Yongoni. Yongoni nasu maina point ona hata. Eti muzira ora? Yongoni. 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 Aya, nthĩnĩ wa Pool D, kwanza nĩ kya Kithyũlũlũ Grounds. Ala matongoetye nĩ Sokomoto. Right. Ũsu timu wĩnthaa wĩ mũthũku wĩtawa Sokomoto. Wĩ namba 1 na point 9, mavanĩe na timu ĩtawa Wandei. Ala me namba 2. 3 nĩ timu ĩtawa Kithyũlũlũ FC na point 6, mavanĩe na timu ĩtawa Kĩthangathĩnĩ. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa Pool E, Makutano Grounds nĩ kana ala matongoetye nĩ Makutano FC na ũtalo wa point 10, mavanĩe na Masakũ Ndogo. Yu nakwĩie yu kwitũ Makueni, pe vandũ vetwa Masakũ Ndogo. Yaani Masakũ nini. Lakini kuwe Masakũ kuu? Masakũ kubwa. Hapo vipi? No kwana so Machakos County is a part of Makueni. You never hear. Yes, kwa hiyo isi nĩ mũngamo wa, ũsu nĩ mũngamo ĩndĩ wa ligi mashinani nthĩnĩ wa Masongaleni chapter. Kabisa. Na vu nĩ kwatya, makaĩma vandũ vetawa Ũlĩlĩnzĩ, Wandei, Athi Salama, Kamũlamba, Yũmbũnĩ, Kalĩmakoi, asu onthe nĩmamanya ĩndĩ ũndũ maũndũ mongamĩte ngalĩkonĩ isu sya kelĩ. Aya. Kabisa. Aya, vena Makĩndũ Ward, Makĩndũ Ward, ligi mashinani. Mathaũ mavanĩwe kũthaũkwa, methaũkwa ũmũnthĩ na mũthenyanĩ wa ũnĩ ngalĩkonĩ sya Railways Grounds. Yes. Nĩ kana Al Nur methaũka na timu ĩtawa Kiambani FC, yĩu yĩthaũkiwe. Malcom methaũka na timu ĩtawa Mtakuja FC. Mtakuja tu. Mwĩthi lakini mkoka. Mtakuja. Mtaenda lakini mtarudi. Timu sio mkamau. Ai, hata mkitupiga. Mwĩthi mwĩrethia vaingi. Mtakuja tu. Aya, ve na timu ĩtwa Wayan FC methaũka na Nehema FC, KMTC methaũka na Red Suns. Ĩthaũ yu nĩ yĩendee o yu, na ĩndĩ ĩthaũ ĩla yambĩa saa 9:30 nĩ Malcom methaũka na Al Nur. Yes. Mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kana mathaũ asu makaendeea, nĩ kana Kiambani FC makathaũka na timu ĩtawa KMTC kwambĩa saa 8. Imwana sya Neema FC mathaũke na New Life FC kwambĩa saa 9:30, na ĩndĩ Wayan FC maithaũka na timu ĩtawa Red Suns. Aya, o twĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ asu ma ligi mashinani kauntinĩ ya Makueni, yu twĩthi nthĩnĩ wa Mboni sub county. Vandũ vetawa Kĩthungo Kĩtũndũ. Kĩthungo Kĩtũndũ ward. Mathaũ asu ma ligi mashinani nĩmekũendeea. Na nĩ kana tũisisya ĩũlũ wa fixture ya kĩla zone. Twĩ nthĩnĩ wa Kĩtũndũ zone. Kĩtũndũ zone, mbũisya nesa nĩ kana ũnĩ, mũthenya wa ũnĩ matukũ 23. Right. Vakethwa na mathaũ elĩ. Vala ĩndĩ mwendonĩ wa saa 8 timu ĩtawa Kĩliũngi FC makethwa maikwatana kavaso na timu ĩtawa Chandote. Chandote. Chandote FC. Kwanza nĩ kya Kĩliũngi Grounds. Na ĩndĩ mechi ya mũthya nĩ kana Ĩtulu. Ĩtulu FC makethwa maithaũka na timu ĩtawa Nzeũnĩ. Vandũ vetawa Kĩtũndũ Grounds. Twĩ ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ĩ. Ũndũ vaa mathaũ asu nĩ maingĩ mekĩte kũvangwa kĩ zone, kĩ zone, zone. Kĩ zone, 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 zone. Nĩ matukũ 25. Kabisa. Wa Yesu nĩ ma mwai wa mbee. Vaa vena mafixture maingĩ. Aya, nthĩnĩ wa Ũtangwa zone, nthĩnĩ wa Ũtangwa zone, nĩ kana mathaũnĩ asu makaendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ. Vala ĩndĩ Kyanzũkĩ, Kyanzũkĩ FC. Right. The Bees. Makethwa maithaũka na timu ũngĩ wĩtawa Ũtangwa FC. Kwanza nĩ kya Ũtangwa Grounds. Na ĩndĩ Mwanyanĩ, Mwanyanĩ ũsu, Mwanyanĩ FC. Makethwa maithaũka na timu wĩtawa Upendo. Kwanza nĩ kya Ũtangwa Grounds mwendonĩ wa saa 10. Na isu nĩ nthĩnĩ wa Ũtangwa zone. Yu twĩ nthĩnĩ wa Kĩthungo zone. Kĩthungo zone nĩ kana mũthenyanĩ wa ũnĩ, mathaũ asu makaendeea. Vala ĩndĩ Kathembonĩ. Kathembonĩ FC. Right. Makethwa maithembana na timu ĩtawa Kĩthungo FC. Vaa nĩ kũthembana kũthei. Na ĩndĩ Kũsyongalĩ. Kũsyongalĩ FC makethwa mailitany'a na timu ĩtawa Kaliani FC. Kwanza nĩ kya Kũsyongalĩ Grounds. Isu nĩ nthĩnĩ wa vandũ vetawa Kĩthungo zone. Na kũiĩ mathaũ aa ngalĩkonĩ sya Mboni sub county mendaa kĩ zone zone. Na ĩndĩ tambose nthĩnĩ wa zone ĩtawa Ngai zone. Ngai zone. Vu nũvesĩ? Andũ vetawa Ngai. Aya, nĩ kana ũnĩ makethwa mathaũ elĩ, na nĩ kana timu ĩtawa Mũnyuka FC makethwa maithaũka na timu ĩtawa Kavumbui FC. Kwanza nĩ kya Ngai Grounds, na ĩndĩ Muumani FC. Right. Makethwa maithaũka na timu ĩtawa Ngai FC. Kwanza nĩ o kĩu kya Ngai Grounds. Tũsembe ĩmwe kwa ĩmwe. Ve shabiki witũ wĩtawa Amos Mwendwa ĩ. Nona atũtũmĩa fixtures sya Kalawa Ward. Aya. Ligi mashinani. Songe naye. Ketha ĩsethila nake. No, na itũtavya timu wake nĩ wĩva nthĩnĩ wa Kalawa Ward. Nĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ve mathaũ mavanĩwe kũthaũkwa, nĩ kana nthĩnĩ wa, kana ĩthaũ ya mbee yĩ katĩ wa Mbavani maithaũka na timu ĩtawa Kiloi FC. Kiloi. Nĩ Kiloi, Kaloi FC. Nĩ Kaloi. Ĩ, Kaloi. Ĩ, ngalĩkonĩ sya Mbavani Grounds. Na ĩndĩ ĩsu nĩ upper division league. Then vena Kathũlũmbĩ. Ĩno nĩ nthĩnĩ wa Kathũlũmbĩ sub ward. Nĩ kana Syongũngĩ. We, Syongũngĩ ethaũka na timu ĩtawa Kakũlĩ. Timu ũsu mũthũku kwanza. Methaũke kĩwanzanĩ kĩtawa Mũkelenzũ Playground. Yes. Ĩndĩ vena lower division, nĩ kana vethaũkĩwa nthĩnĩ wa Kathũlũmbĩ sub ward, nĩ kana ĩthaũ ya mbee nĩ Ndaũnĩ, methaũka na timu ĩtawa Mwambanĩ, ngalĩkonĩ sya Kyanginĩ, Kayanginĩ. Kayanginĩ Playground, ĩndĩ nthĩnĩ wa zone B nĩ kana Mũtembũkũ mathaũke na timu ĩtawa Baraka ngalĩkonĩ. Mũtembũku. Mũtembũkũ. Nĩ Mũtembũkũ? Ti Mũtembũkũ? Mũtembũkũ, mathaũke na timu ĩtawa Baraka, ngalĩkonĩ sya Mũkelenzũ. Ũsu Mũkelenzũ. Nĩ shabiki witũ ĩtawa Amos Mwendũ. Watũtavya, eonanie ngalĩko isu kabisa. Yes. Kwoou ĩsu nĩ ngalĩkonĩ ya vandũ vetawa Kalawa, tiw'o? Kalawa ward. Yes. Kwoou ĩndĩ, make sure ĩndĩ, ketha wĩna fixture yĩ vandũ, ndũkekale na fixture syaku vu. Kabisa. Twasya fixture ti syaku. Fixture nĩ sitũ. Kyaku no wekate wakwata fixture. Ũkasukuma vaa na ĩndĩ maũndũ maitha me maseo kabisa. Aya, twĩ nthĩnĩ wa ĩ, ve mathaũ metawa Ndukuma Dam Run, ndĩsĩ kana nũmesĩ? Nĩmew'aa Ndukuma. Ndukuma Dam Run. Yu Ndukuma ĩ, metawa Ndukuma Dam Half Marathon. Mathaũ methaa kwondũ wa kũseo, wa kũthi kũsũvĩa maithyũlũko, Kabisa. kũvanda mĩtĩ, na ĩndĩ kũsũvĩa nyau, kĩw'ũ. The dam. The dam, yĩtawa Ndukuma. Nĩkwata last edition nĩwonie ũndũ pavikĩte andũ nesa vyũ kabisa. Kabisa. In fact, Alexander Mutiso aivo. Kabisa. Yes, kwoou nĩ kana mathaũ aa nĩmosokethya, na mesokethya matukũ 30 ma mweinĩ ũno wa 11. So, tivinga mwai ũno, tivinga mwai ũno wa 11, nĩ kana tũthi December. Nĩ kana nĩvethwa na mathaũ metawa Ndukuma Dam Half Marathon. Right. Aa nĩ mathaũ ma kũsemba, na waisya nesa nĩ kana oyu registration no yĩendeeye. Nũndũ deadline ĩkethwa yĩ matukũ 27. Kabisa. Ma mweinĩ ũyũ wa 11. Na nakwĩa, registration nĩendeeye. Na waisya nesa nĩ kana papa yu, pano yu, andũ meendee na kwĩregister nũndũ pena kũsemba kilomita 21, kũsemba kilomita 10, na kũsemba kilomita 5, na kũsemba kilomita 3. Yes, kwoou ĩndĩ, nthĩnĩ wa i categories yu, Right. nthĩnĩ wa i categories, nĩ kana elite. Elite maanisha ata? Elite nĩ ala akomau. Ala akomau yu, nthĩnĩ wa mathaũnĩ aa ma kũsemba ma half marathon. Me register na 1000. Aya, community. Kenda Elite no ta twana. Elite nĩ syana. Nĩ syana? Elite nĩ syana. Lakini vana na children free. Children nĩ free. Ko elite na ala akomangu. Na ala akomangu. Na ĩndĩ corporate. Corporate ta Corporate nĩ ala ma ikundi, for example. Asu nĩ 50,000. Isu nĩ Kabisa. registration. Na ĩndĩ community, 500. Kabisa. Community, nĩ kana nĩ mwasema inyuothe mũkathi mũkeyandĩkĩthya. Aya, tũsonge na mbee. Yes, kwoou, na ĩndĩ nĩ kana nĩ mathaũ elĩ ala maĩkĩthĩtw'e nĩ Athletics Kenya. Maasya kana ĩndĩ lazima ĩse kwĩtha ĩndĩ andũ nĩmeka ata? Nĩmeka mazoezi nesa, na ma promote kũsemba. Na vile vile kũsũvĩa maithyũlũko, na kadhalika, na kadhalika. Kwa hiyo nĩ, isu nĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Kabisa. Yu tũi nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui. Tũnaendete Makueni. Vena tournament ya FKM. Yes. Pena mathaũ ma FKM tournament. Kabisa. Na mathaũ asu ũmũnthĩ melika nthĩnĩ wa quarter finale. Kabisa. Ehe. Yes. Kũu Nĩ mathaũ ala mavanĩwe kũthaũkwa nthĩnĩ wa Kalawani sub county. Na nĩ ward finals. Nĩ ward finale. Ward finale nthĩnĩ wa Kalawa sub ward. Yes. Nĩ mathaũ ala mambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwakya, nĩ kana Emali FC methaũkaa na timu ĩtawa Mũtaki FC. Mũtaki kana e Mũtaki? Tyo Mũtaki? Nĩsĩ, ve ĩsyĩtwa nĩw'aa, kana nĩw'aa rũthĩwa wĩthwa wĩ mũtaku. Wĩ mũtaku. So, nĩ Mũtaki. Aya, yĩu nĩ ĩthaũ ĩla yathaũkwa kwakya. Mwangaza FC. Mwangaza. Methaũka na timu ĩtawa Ũvaani FC. Ũvaani. Yĩu yĩminie kũthaũkwa already. Malaa FC. Methaũkaa na timu ĩtawa Kyalya FC. Kyalya. 2022, 22 ti ũnĩ? Kwani wanzenya nĩ ũmũnthĩ? 22 nĩ ũmũnthĩ? Ĩĩ. Oh, so mathaũ aa methaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩĩ. Right? Naona 22nd, tiwa? Ĩĩ, 22nd. Aya, weta. Ũtumĩa nona alika man. Soma, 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 yu yambĩsya yu. Then, vena Emali FC methaũka na Mũtaki FC, Mwangaza FC mathaũka na timu ĩtawa Ũvaani FC, na Malaa FC mathaũka na timu ĩtawa Kyalya FC, na ĩndĩ Kalawani YS maithaũka na timu ĩtawa Kwaithi. Yes. Ĩsu nĩ nthĩnĩ wa FKF tournament. Ndĩsĩ timu ya Syũngũnĩ kana no participate kana. Elele yu tũi nthĩnĩ wa ĩ. Asu ti ma ũmũnthĩ tiw'o? Ĩĩ, asu nĩ. Yu mathaũ ano ma edition ĩno ya nyanya ma kĩkombe kĩĩ kya FKF tournament. Nĩmekũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ, matukũ 23, matukũ 23rd. Na nĩ kana yu nĩ nthĩnĩ wa Kalawa Ward finale. Kalawa Ward finale. Timu ũla ũkenda ithoka nĩ kũndũ kwĩtwa Mbooni constituency. Kĩlio mbungenĩ kya Mbooni. Right. Nĩ kana Mũsingini FC makenda maenza Mũsingi na timu ĩtwa Stormers FC kĩwanzanĩ kya Kalawa Sports Arena. Right. Kũu waku nĩ kwĩthaa na arena. Aya, vile vile, mechi isu ya mwendonĩ wa saa ngapi? Saa 6. Nũkwona? Aya, ĩla ĩkambĩĩa tene vyũ. Ĩla ĩkambĩĩa saa 4 nthĩnĩ wa kĩwanzanĩ kĩu kya Kalawa Sports Arena, nĩ kana timu wĩtawa Kalawa FC maketha maithoka na timu wĩtawa Thwake. Thwake. Ĩĩ, Thwake FC. Ĩĩ, vaa nwese ũla silanga wa Thwake wende nakwa. Ĩĩ, yu timu syumĩte vu yu. Na ĩndĩ mbee wa ĩthaũ yu bado. Ĩĩ, nĩkwatĩnĩwa yu. Kabisa. Nũndũ vaa nĩ the print wa savalĩ ilĩ, lakini nĩ kana ũnĩ kwa mathaũ asu elĩ nthĩnĩ wa ward finale, Kalawa FC versus Thwake na Mũsingini FC maithuthana na timu wĩtawa Stormers FC. Kwoou ĩndĩ asu nĩ mathaũ ma kĩkombe kya FKM nthĩnĩ wa edition ya nyanya, mathaũ ala meendeea ũmũnthĩ na mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kabisa. Yes. Ngalĩkonĩ isu sya Kalawani. Yes. Isu nĩ Mbooni. Mbooni constituency. Kana Mbooni sub county. Yes. Aya, tũi nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui. Right. Kaunti ya Kitui vena mathaũ ma FKF Kitui County League. Mathaũ ma FKF Kitui County League. Na ndisoma ĩ fixture. Ndisoma ĩ fixture. Nĩ kana mathaũ methoka nthĩnĩ wa raundinĩ ya nyanya. Na nĩ kana mũthenyanĩ wa kesho. Right. Mũthenyanĩ wa kesho, kana matukũ 23 ũnĩ, nĩ kana timu wĩtawa Revival. Revival FC makathoka na timu ũngĩ wĩtawa Nzombe United. Right. Vandũ vetawa Yũmbĩsye Secondary School. Na ĩndĩ Kanguli United makathoka na timu ũngĩ wĩtawa Choloni FC. Vandũ vetawa Kanguli Playground. Saa 9. Nũndũ ĩthaũ ya mbee katĩ wa Nzombe United na Revival ĩkambĩa mwendonĩ wa saa 7. Na ĩndĩ o mathaũnĩ asu, nĩ kana pakenda na mathaũ angĩ, vala Kips College FC, right, pakenda maithuthana na timu ĩtawa Mũtomo Young Stars FC kĩwanzanĩ kĩtawa o Yũmbĩsye. Saa 9. Na ĩndĩ FC Tigers, asu nĩ ma kuma Mũtomo. Kai. Makenda maithaũka na timu ĩtawa Mũlango Homeboys FC kĩwanzanĩ kĩtawa Estadio di Mũtomo. Kabisa. Mechi isu ikambĩa mwendonĩ wa saa 7. Na syo mwendonĩ wa saa 9, kĩwanzanĩ o kĩu kya Estadio di Mũtomo, vathoka ĩthaũ yĩngĩ, vala ĩndĩ timu ĩtawa Mũtomo Mission College makenda maikĩlany'a vinya na timu ĩtawa Wĩkilĩlye. Kwoou ĩndĩ asu nĩ mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa kaũndĩnĩ ya Kitui. Aya. Twĩ ĩmwe nthĩnĩ wa FKF Division 1. Before tũsembe, vena mathaũ ma Ngũna Cup. Na mathaũ asu ma Ngũna Cup. Right. In fact, ũmũnthĩ ve mathaũ menda maithaũ ũnĩ. Nũkwona? Nthĩnĩ wa Ngũna Cup quarter final ngalĩkonĩ ya ivĩsĩ. Right. Mũsoani FC makathoka na Eibar City. Thitani makathoka na Kitumbi FC. Super Soliko makathoka na MJS. Na Katalo FC makathoka na Kĩĩo. Aya, ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu mathaũ asu ma Ngũna Cup. Right. Nthĩnĩ wa ladies quarter finale. Nthĩnĩ wa mbĩlĩtu ngalĩkonĩ ya quarter finale. Nĩ kana timu wa Ngũũnĩ. Nĩ Ngũũnĩ kana? Ĩĩ, Ngũũnĩ Starlets. Ũmũnthĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Methaũkaa na Nzatani. Methaũkaa na timu ĩtawa Nzatani Starlets. Ĩthaũnĩ ya kelĩ nĩ Mũmbũnĩ Queens, mathaũka na timu ĩtawa Nguni Sirens. Young Ballers mathaũka na timu ĩtawa Kairungu Starlets. Ĩndĩ ĩthaũnĩ ya mũthya nĩ kana Riverbanks methaũkaa na timu ĩtawa Umoja Starlets. Nĩ ĩthaũ yĩla yĩendee o O yu nthĩnĩ wa first half. Yaani kĩvĩndĩnĩ kya mbee. Kabisa. Na before vano nona ka update. Ka update nĩ kana ĩndĩ nthĩnĩ wa ladies quarter finale ya mbee, Nguni Starlets matandĩka Nzatani Starlets mbao 3 kwa 1. Isu nĩ nthĩnĩ wa ĩla quarter finale ya mbee. Kabisa. Kĩwanzanĩ kya Mũmbũnĩ Primary Playground. Ngwaku no kwĩthwa na Mũmbũnĩ. Kwĩ Mũmbũnĩ kĩla vandũ. Kwĩthwa na Mũmbũnĩ. Yes, kwoou ĩndĩ asu nĩmo mathaũ ma Ngũna Cup. Kabisa. Aya, nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Ngenga Cup. Mathaũnĩ ma Ngenga Cup. Nĩ Ngenga kana nĩ Ngenga? Ngenga. Ngenga. Ĩĩ, Ngenga. Ĩĩ, Ngenga Cup. Nĩ kana mende nĩ nthĩnĩ wa quarter finale, na ve timu ila syendie nthĩnĩ wa semi finale. Nũndũ ĩtina wa kũthoka nthĩnĩ wa quarter finale nĩ kana Kĩtumbi FC matandĩkie Kasanga FC 2-0. Eibar City mavingwa nĩ Katalwa mbao 8 kwa 7 kwĩsĩla nthĩnĩ wa penalties. Mũsũanĩ United mavingie Mũsũanĩ Shooters 1-0, ĩndĩ Thitani matandĩkwa nĩ Nzelũnĩ 2-1. Nthĩnĩ wa timu ila syendie nthĩnĩ wa semi finale nĩ kana Kĩtumbi FC makathoka na timu ũngĩ nũkwona vaa wĩtwa YS. Manager atesu. YS. Katalwa FC pena Kĩtumbi FC, Young Stars. Katawala Homeboys FC, pena Mũsũanĩ United na Nzelũnĩ United. Isu nĩsyo timu ila syendie nthĩnĩ wa semi finale. Kabisa. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa a polling yu nĩ kana Katawala FC makathoka na Nzelũnĩ United, na ĩndĩ Kĩtumbi FC makathoka na Mũsũanĩ United. Kana ĩndĩ finale, ĩ finale yu sikathokiwa kĩwanzanĩ kya Ngũtanĩ Junior Grounds, na nĩ matukũ 6. Right. Nĩ nthĩnĩ, nũndũ ĩ semi finale siketha sithaũka matukũ asu 6 ma mweinĩ wa December, kĩwanzanĩ kyu na ũtembea kya Ngũtanĩ Junior Grounds. Kwoou ĩndĩ asu nĩ mathaũ ma Ngenga Cup. Nthĩnĩ wa timu ila syendie nthĩnĩ wa semi finale, na nakwĩa semi finale sikathoka matukũ 6 ma mweinĩ ũno wa, ma mweinĩ ũtũkĩte wa 12. Kabisa. Aya, yes. Tulike mpaka Conference League. Nĩ kana wiki ũno tunaĩ wa kana? Wa katano. Tuna wa kana kaĩ wa katatũ. Wa katatũ, I mean, yeah. Wa katatũ kwaĩ, wa katatũ. Kaĩ wa katatũ. Wa katatũ ĩkwatwa isu ĩseso ya kwosanya mawoni ngalĩkonĩ sya Machakos Social Hall, vala ilavu sya Division 1, yes, na ilavu sya Eastern Regional League syakomanĩte na nĩ kana nĩmanakwatĩanĩie, yes, kũseũvya league ĩkwĩtwa Conference League. So, yu maũndũ ma Eastern Regional League mevo, nĩmathela, na maũndũ ma Division 2 mevo. So, ũndũ manethukĩanĩisye, aa nĩmo mana, kĩndũ kya mbee, manakwatĩanĩie kũvetanga Division 2 na Div 1, kana Division 2 na Eastern Regional League, syaseũvya league ĩmwe ĩketawa FKF Conference League. Haya, nthĩnĩ wa league ĩno yĩtha yaanĩtw'e nthĩnĩ wa zone ilĩ, Zone A na Zone B. Nũkwona? Nthĩnĩ wa Zone A, timu sya Eastern Regional League, na nũndũ wa sya Eastern, ĩla mbeta ya Eastern yĩ sub, yĩ counties nyanya. So, vena timu sya Lower Eastern na sya Upper Eastern. Yes. So, kĩla manakwatĩanĩe nĩ kana timu sya Lower Eastern syĩseũvya zone ĩmwe. Na Lower Eastern, that is Machakos, Kitui, Makueni. Na Makueni. Nũkwona? Yes. Then the Upper Eastern maiseũvya another pool. Yes, na isu nĩ sya kuma Embu, kabisa, Tharaka Nithi, Meru, Isiolo na Marsabit. Kabisa. Yes. Haya, so, kĩla ligi yĩtha yĩna team 20. Apo natie mayasya menda kĩla nini yĩthe, zone yĩthe na 20 teams, 20 teams. Ketha maseũvye zone syana. Haya. Yes. The league shall have 20 teams in each zone, isu naweta. Haya, kũregister nthĩnĩ wa league ĩno yuyu. Kĩla timu ĩla ĩkwenda ĩkonania nthĩnĩ wa mathaũ ano, kana nthĩnĩ wa league ĩno ya conference, yaĩlĩte ĩva kĩmanza kya silingi 24,500, 24,500, kũlika nthĩnĩ wa Conference League. Mathaũ ano ma kwambĩa league ĩno kana Conference League ĩvanĩwe kwambĩa katĩ wa kyumwa kya matukũ 13 na matukũ 14 kya mwei wa December. Haya, kĩngĩ nĩ kana fixtures syĩsyĩtha syĩnenganwa. Champion of each zone will be promoted direct to Division 1. Ũla wasinda nthĩnĩ wa league ĩno. Kabisa. Nthĩnĩ wa kĩla zone, nũndũ paketha zone A na zone B. Kabisa. So mũsindi wa kĩla zone, zone A na zone B, akakwata tikiti wa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma nyaũ, ma Division 1. Division 1. Haya, mbesa sya referee sinatialile 500. So kĩla, 5,000, sorry. So kĩla game, referee akaĩvawa ngili syana? 5,000 nĩ kĩla team. Na per ĩndĩ, team. Na ĩndĩ, nĩwene vu kwa champion wa kĩla zone, aikwata mwanya kũthoka ĩmwe kwa nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Division 1. Kabisa. Namo ma runners up, tala moka namba ilĩ nthĩnĩ wa kĩla zone. In case of an added slot. Makenda maithaũka. Nũndũ watisya nthĩnĩ wa Eastern Region, manengetwe slot syana, slot ilĩ kwambata nthĩnĩ wa nyaũ, wa Division 1. Division 1. So, Ketha, yu manawetio nũndũ mai mindo division. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩ subject pia to discussion. So we will get some new changes. Tuendee, nũkwona? So, kĩla imanambia ũkwatiania nĩ kana mũsindi wa division 1, ti division 1, I mean, zone A na zone B, makakwata direct kũlika nthĩnĩ wa nyaũ division 1. Na ketha division 1 nĩkwĩtha ndĩongela slot ya ĩlembeta ya Eastern, ala maminĩte me namba ilĩ, makathaũka nthĩnĩ wa playoffs. Aya, taarifa. Taarifa, bana kwĩa yu kĩwanzanĩ wĩsa kwĩthĩa nĩtũkũnenga ma live updates. Makala kyende nthĩnĩ iwanzanĩ sya Ũkamba. Nona kwĩa nzangili silika kĩla vandũ. Kabisa. Na nakwĩa updates syonthe sya kĩwanzanĩ, ketha wĩ nasyo ti syaku. Nĩ sitũ. Kabisa. Ketha vetha yende ebu, wecha vaa, yĩtwĩka yitũ. Na ĩndĩ timanengana na ĩndĩ kũu, tĩthi mũko nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui. Ve vandũ vetawa Mumbuni. Mumbuni Primary. Right. Nakwa ve mathala mendee ma Nguna Cup. Nthĩnĩ wa ladies quarter finale. Na nĩ kana live updates. Nĩ kana ngemu ila syamina na ũthela. Nguni Sirens mathambia, mathimba, matamũla, mathuthua timu ĩtawa Mumbuni Queens. Ũtalo wa mbao 8 kwa 0. We. Kũu ĩndĩ, asu timu makito ma Senegal. Kũu nĩ kana Nguni Sirens nĩ mayi nthĩnĩ wa semifinali. Nũndũ nakwĩa mechi ya mbee, Nguni Starlets matandĩkie Nzatani Starlets 3-1, na Nguni Starlets mayi nthĩnĩ wa semifinali. Kũu Nguni Starlets na Nguni Sirens me nthĩnĩ wa nyaũ wa semifinali Nguna Cup. Kũu nakwĩa o tondũ mokĩte, nakwa ndiũnenga. Kabisa. Yes, kũu isu nĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma Nguna Cup, nthĩnĩ wa live updates. Yes. Kũu maũndũ mavyanĩsene ivya tesu. No nĩsiĩlĩ atatũ ala mendee nũtũmania naitũ kwĩsĩla Facebook. Etawa Bazilai Olumbekim. We, sawa sawa. Asya mwene choo Huruma Nairobi twĩ ndani kabisa. Mtito wa Ndei East Ward kuna ligi mashinani na sisikiazi ngi mkisema hizo za kwetu. Ligi mashinani siende in different wards na ward nĩ mbingĩ. Ũkona? So, tĩso weta syonthe. Tũkawatya tĩ weta syonthe, then it will spend the whole show vau, but tĩtha tĩkũkunĩkĩla, ĩsĩthĩla nĩtamanya, nĩtakũtavya kĩla kĩendee. Amos Mwendo yasya, timu wakwa nĩ Baraka. Ben Kongo yasya vamwe vamwe, Talia Natalie yasya niko ndani sana. Gregory Muthame yasya mko vipi, Simco na mwene choo? Tuko fiti. Nĩtwalika mitamboni nũndũ wa mathaũ pamoja ovaa kwa Wape Outer Cheleni Massive, Machakos County well represented. All the best to Katoloni FC na timu wa Scottlanders. Asu nĩ maũndũ ma Governors Cup. Ani, ũũ yasya ĩ. Nĩmwĩloele kuma vaa Mĩsakwani, Simco ngethi sya Mwende ikũvikie. Mwende elĩte kũmbĩta ango. Ango, mwana ũyũ loko na mũndũ erwa ango entha akwa. In fact, you I'm very old, by the way. Kĩkalonĩ kya maango. Ndiko sawa. Maũndũ ma kũvanga ntheo. Yeah. Entha wĩvu yasya, ayo, tũvuli tũtũke twĩ tũnaudesa. Lakini kana nĩ kana kanini ke grade, nĩkwati ona ke grade nyau. Yani nasya ĩla ĩvinda ĩkavika. Kwa nĩwanzenya. Anga, I know you. Kana wĩmbĩa ndikosembethye. Ndũkanzembethye. Aya, vena jamaa wĩtawa MCA Munyenzi. We, naende wa madelay, yasya e nthĩnĩ kabisa. Aya, nĩwansoma mwana wĩtawa Olumbekim. Ĩĩ, Olumbekim nĩ namũsoma. Oh, Olumbekim nĩ sawa, ndĩ kende wasoma Olumbekim. Aya, nũndũ wa interest of time, by the way. Tuiye. Ve ligi tũla naisha. Before that, ve ma clips, by the way, tina ya Charles Njagi. Ũũ nĩ NEC member, aineenea ĩũlũ wa maũndũ ma Conference League. So, mũndũ wĩ Kalũnda. Ketha we stand by. Yes. Atũnenge clip kyu kya Charles Njagi. Aineenea maũndũ ma conference. Yes. Kyandĩkĩtwe Conference League launched. Stakeholders ya timu ambazo zinacheza National Division League na Regional Leagues from the two sides, na siku ya leo tulikuwa na ajenda moja ya kukubaliana maneno ya timu zetu za this region, kama tutakubaliana kucheza Conference Cup. Is official, tumekubaliana na timu zote ya kwamba tunaenda ku scrap Division 2 na Regional Leagues within a zone ama within a region. Tumekubaliana ya kwamba tutacheza Conference Cup ambayo itakuwa na two zones. Zile timu zimekuwa represented kwa hii mkutano, zilikuwa ni timu ya zile zilikuwa zinacheza Division 2 Last season, zile timu zilikuwa zinacheza regional leagues, from the lower side and the upper side, na zote tumekubaliana kwa kauli moja kwamba tutacheza Conference Cup. Zile teams zimekuwa represented, kumekuwa na representation from the eight counties within the Eastern Region, that is Marsabit County, Isiolo County, Meru County, Tharaka Nithi County, Embu County, Kitui County, Machakos County na Makueni County. Conference League ni league ambayo imeweza ku incorporate all the teams that were playing National Division 2 League. Kulikuwa na 20 teams, kulikuwa na 18 teams that were playing Southern Regional League, and kulikuwa na 12 teams that were playing the upper side, ama that is Meru, Tharaka Nithi na Isiolo na Embu, ambazo zilikuwa zinacheza regional leagues. So we have merged them together to create a conference league. The conference league is envisioned in our vision. Wakati tulikuwa tunafanya campaign kama team Hussein Mohamed na Mariga, tulikubaliana ya kwamba we want to make football accessible, we want to make football easy ama affordable to our teams. One of the things why we have adopted the conference league is want to at least our teams reduce the burden of traveling. Kama vile unajua, a team that was playing in Makueni County was forced to travel all the way to Isiolo and Marsabit County to honor only one match. Currently, what we've done, the conference league is going to ensure that we reduce the burden of transport for our teams, and is going to encourage more teams to participate in the league and encourage more teams to be part and parcel of this league. So conference league is a league that is merging Division 2. Oh, yes, kwoou ĩndĩ ĩsu nĩ ĩũlũ wa maũndũ ma ligi ya Conference League, FKF Conference League, ĩla yĩkwĩthwa yĩyambĩĩa matukũ 13, matukũ 14 ma mweinĩ wa December. Ĩkwata ĩndĩ, puu twenda tũimanya ĩndĩ, nũndũ vile vile, waisya nĩ kana ma champion ma County League manakwatie mwanya kũthoka nthĩnĩ wa mathaũnĩ asu manyau. Kabisa. Ma FKF Conference League. Kwoou, nĩkwata yu vau nĩ vaseo. Na ĩndĩ, twĩtiana na mathaũ asu ma Conference League. Yu, na before nũseve vu, yu, nye, ve makai manina rĩte, manasindie ma champions ma FIFA World Cup. Na FIFA Club World Cup. Makai angĩ makasya nĩ manasindie kĩkombe kya Conference League. Yu, ala manasindie kĩkombe kya UEFA Conference League, no the same na ala makasinda yu kĩkombe kĩĩ kya FKF Conference League. Asu tio mawoni maku ta shabiki. Asu no mawoni maku. Katimu kanajijua. Asu no mawoni maku ta shabiki wa Man City. Makai ma Chelsea mwasinda UEFA Conference League. Kethwa kwĩthĩa kĩla kĩla sindie FKF Conference League. Kenda mwĩ hapa sambamba. Muka, hamtawahi ringa tena. Nini unasema wewe? Hamtawahi ringa tena. Ici itu. Okay, conference yo nesu tuitala hata ikombe ila tusindite. We are world champions. We don't negotiate with small titles. Aya, tuithe na mambo ya Oscar. Ukilaje wewe world champions. Twĩthũkĩte. You don't want to accept the truth. We are world champions na hatuongei. Kwĩna mavana atano ma Man City kũtinda matũsumbwĩte kũu. Na nengĩ kwa nengĩ na twin step by step. We are world champions. True or true? Pa? Chelsea are world champions. True or true? London champions. Ithe na, in fact, you, mafan ma Man City atano. You, ai kũsinda tũngemu tũtatũ, ai, you tũtwĩkie tĩkala kũna amani. In fact, mafan ma Man City onthe, mambĩĩe support mũvĩla 2015, ĩvinda ya Aguero. Oh, aivo. Ulikuwepo? Wewe ulikuwepo. Ulikuwepo? Aya, tuiye. Nĩsĩ. Ve mathaũ ma. Araradi, erara. Producer, ũmũnthĩ. Nĩ wa City, by the way. Eh? Ma producer na ingĩ vaya. Nani, ĩsyĩtwa yũmpotea. Ketawa ata? Nĩ, no. Oh, wa Man U. Oh. Wa Man U, in fact. Nĩ wa Man City. Kana akalũnda. Oh. Na nengĩ no wasya mwa producer. Eh? Ena wa Man City, by the way. Timu moja, timu kubwa. Yu mũyeli Kenya. Ayeli Kenya, eli Kenya wĩ nao. Boy, mafan ma Man City. Wa mbona we na Chelsea babe mwele? Mafan ma Chelsea? Eh? Ũyu namba kũtalĩla yu ala nĩsĩ. Aye. Yu aka, oba within. Oba within. Ta within, oba within, Kikoska. Kikoska. You not ready for this debate. Ti Kikoska. Kenya Intercounty Sports and Cultural Association. Mathaũ meta ũu, kwa ala matesĩ the meaning of Kikoska. Nĩ Kenya Intercounty Sports and Cultural Association. Mathaũ asu ĩndĩ mambĩĩa ngalĩkonĩ sya kũndũ kwĩtawa Siaya. Siaya. Last edition manaĩ Kakamega, na kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo, kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo. Kabisa. Governor wa kaunti ĩno ya Masakũ, Wavinya Ndeti. Right. Nũflagiie off officially. Anenga timu ũla ũntha ũithi kũ represent county ya Machakos mathaũnĩ asu. Na so far, ũisanisa nthĩnĩ wa last edition, edition ya 11, nũndũ aya ma mwaka ũũ nĩ ma edition ya 12. Nĩ kana kaunti ya Machakos yatwĩte athaũki 179. Lakini mwaka ũũ, maisye ona twĩkĩa triple. Matwaie athaũki 408. 408. Athaũki 408 masya yu, go and get it. Kabisa. Nũndũ nthĩnĩ wa ũneni wake, Her Excellency ekitaa kwasya, mkienda huko, wafanye kama hawajui mchezo. Waonesheni kama hawajui mchezo. Kabisa. Yaani nasemaje? Muwapige, kuwabamiza, kuwalimbikiza magoli. Yes. Kwoou no ũtavũkwata ũneni wa Her Excellency Governor Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa mwakonĩ wa White House. Yeah. Kabisa. Ĩla ĩndĩ wendeeie ĩseso ya kũflag off. Nĩ kana ĩndĩ ĩse kwĩthĩa at least nĩmathi kũvelũkya kĩvendela kya kaunti ya Masakũ kũya ngalĩkonĩ sya Siaya. Kwoou producer, ketha wĩ ready, tũnenge ũneni wa our queen. Guys, let's remain attentive. Tutamshangilia sana kwa duru, manake kwa kweli amesimama nasi. Hatujakosa kikosi hata moja. Well kitted, ili kadhalika. Kuja. Haitoshi, haitoshi, haitoshi. Thank you, DJ. Thank you. Thank you. Thank you. Last year in Kakamega, Machakos County fielded 179 players competing nine disciplines. This year, we are sending a formidable team of 408 players. Machakos shone brightly in Kakamega, bringing home six trophies. This time, tutawachapa ilale. Na hakuna mchezo. Tunaelewana? Lazima wajue sisi ni nani. Eh? We must show them who we are. This year, I am challenging you to raise the bar even higher. Bring home at least 18 medals. Let the nation see what Machakos is made of. I expect discipline. I expect teamwork. I expect excellence, resilience, brilliance in every event. Now, ladies and gentlemen, we are ready to flag off on three, two, one. Yes, kwoou ĩndĩ ũsu nĩ ũneni wake governor wa kaunti ĩno ya Masakũ, Wavinya Ndeti, asya kana timu ũsu wa wĩa yu mwathi kũya yu. Yu twenda at least siniva ikombe 18. Kabisa. Nĩwĩsĩ last time, ĩla maendie nthĩnĩ wa last edition, menũkie na ikombe thanthatũ. Thanthatũ. So, amea yu mwaka ũno yu, mathi maka triple ĩse kwĩthĩa nyau. Nũndũ last time maendete na namba nini ya 179 athletes. Athletes. Nũkwona? So, yu mwaka ũno nũndũ nĩ 408, maĩle kũthi kweta ikombe mbingangĩ. Kabisa. Na ĩndĩ nakwĩa mathaũ ano makonetye football, basketball, badminton, golf, vile vile tu pool table, na vile vile handball. Yaani mathaũ onthe. Kabisa. Na vile vile pena kĩlumĩ, pena mathaũ, masindano ma kwaya. Kwina. ma kwaya, kũsũnga, na syĩndũ mbingĩ kũu. Ona kwanya ngathi vunye. Nona va kwa Kĩlumĩ. Mũtingwate. Mũtingwangwa. Ena Yes. Wa nina, nina Mwale. Key 7. Key 7 kya Mwale? Kana kya Kya kwaya. Ve key 7 naku. Key 7? Mawasya ma ngwate key 7, yu ngwata chu. Mawasya aiye, kwani koja ngita. Mawasya ĩ, mawasya ma kwaya, nye yu ala nĩsĩ. Pendwa alto, tenor, soprano, Yu nĩnanye alto. Alto key 7. Na bass. Nĩna alto key 7. Hallelujah. Nye nĩna tenor. Tenor. Nĩna tenor. Tenor key what? Lazima ithe a key. Ai, ĩndĩ, kwani we mbaki? Kai ndasoma nesa kwaya? Ndasoma nesa. Wetha key 7. Kwanza key 7 nĩyo yũkaa nesa. Ebuka, ebuka track. Key 7. Key 7. Ah, kazi. Ai, ũvũngũ, ĩsu nĩ bass. Ĩsu ndwĩsĩ difference ya alto na bass. Mbona ve key 7? Na iwe nina. Key 7 ya nyau, wacha key 7 ya alto. Ah, ebuka kwa la zidi wa alto. Kwa tujenga we. Kwa tujenga. Nye, afadhali key 7. Mbona ve key 7? Twende. Kini cha ngita. Aya, sawa sawa. Ivu nĩ tauma yu. Na vile vile nĩnonie timu wa Makueni vile vile, by the way. Wa flag off vile vile. So, ũsenzane kana mathaũ asu mambĩĩa matukũ, I think 23. Mambĩĩa ũnĩ, in fact, mambĩĩa ũnĩ. Na mĩthela matukũ 29 ma mweinĩ ũno wa 11. So, all the counties, all the county teams, participating teams, we wish you all the best. Kabisa. Na nĩmwĩka nesa vu, na itũ tũkamba vaa twasya, aya, nũsu nĩwasinda kĩkombe. Na ĩndĩ maũndũ maitha me maseo kabisa. All right. Yes. Aya, twĩthĩrwe mathaũnĩ ma Division 1 tuo. Twĩthĩrwe mathaũnĩ ma Division 1. Nũndũ vaa masaa masembete ũsemba. Yes, nthĩnĩ wa Division 1, nthĩnĩ wa Zone A na ve Zone B. Nĩ kana mathaũ asu nĩmenda maendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na vile vile kana isi kana, yes, ũmũnthĩ na ũnĩ. Na nĩ kana nthĩnĩ wa Zone A, nthĩnĩ wa Zone A, nĩ kana mathaũ asu ĩndĩ twĩsoma ala masaa, yes, onthe mambĩa mwendonĩ wa saa 9. Kwoou, in fact, oyu me kĩvindinĩ kya mbee na ndakĩka ya 7. Nĩ kana ĩndĩ Dimba Patriots methoka na timu ĩtawa Strathmore University kĩwanzanĩ kya Wolves the Oloitokitosh. Nĩw'o? Ĩtawa Oloitokitok. Oloitoktok. Na ĩndĩ nĩ kana ĩthaũ yĩngĩ Spitfire mentha maitemea mwaki timu ĩtawa Royal Fresh. Vaya vandũ vetawa Eastleigh. Na ĩndĩ Zetech Titans mentha maithoka na timu ĩtawa SS Asada. Right. Vaya vandũ vetawa Thika, Mangu Campus. Na ĩndĩ Taita Estate maendee na ũthuthana na timu wĩtawa Green Berets kĩwanzanĩ kya Alexandria de Sports Complex, va Taita Taveta. Na ĩndĩ Simba Apparel maendee na ũsukumana na timu wĩtawa Mbumbani Stars, vandũ vetawa Changamwe. Changamwe na Kyaanĩ tũmekwenda, vandũ vetawa Changamwe. Mombasa. Yes. Haya, asu nĩmekwendeea nthĩnĩ, tũnenge maoni ketha nĩ mũnenge. Ũnĩ nthĩnĩ wa Zone A, Al Azizia makĩla maithoka na timu ĩtawa Congo Boys, ngalĩkonĩ sya Kinoru Stadium kũya Meru. Na ĩndĩ Gituru makĩla maithoka na timu ĩtawa Kibra United, vandũ vetawa KU Model vaya Ruiru. Na ĩndĩ Kapa makĩla mathimanya yutia na timu ĩtawa Kahawa United, vandũ vetawa Red Carpet Kapa vaya Mlolongo. Kabisa. Nthĩnĩ wa Zone B kũvyata. Nthĩnĩ wa Zone B nĩ kana mathaũ aa mavanĩwe, ve ala mathaũkwa ũmũnthĩ nĩ kana Kibera Soka mathaũka na timu ĩtawa Segera kĩwanzanĩ kya Don Bosco. Ĩthaũ yĩĩ yĩvanĩwe kwambĩa saa 6, nĩtĩtha tĩikunĩkĩla maũsũngĩo ũndũ kwokoa vailye. Haya, Police Youth methaũka na timu ĩtawa Ishara kwambĩa saa 9 ngalĩkonĩ sya Kiganjo Training, ngalĩkonĩ sya Nyeri. Dandora Youth methaũka na timu ĩtawa Mombasa Stars ngalĩkonĩ sya Dandora Stadium, ngalĩkonĩ sya Ilovi. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kana Kithunguri. Kithunguri. Makathaũka na timu ĩtawa Sango Sportive ngalĩkonĩ sya Mau Mau Grounds, ĩsu ngalĩkonĩ sya Githunguri. Dunmen Orange mathaũke na timu ĩtawa Marafiki ngalĩkonĩ sya Dunmen. Mwana sya Dynamo mathaũke na timu ĩtawa Kangemi All Stars ngalĩkonĩ sya Mkapa. Kũu nĩvo ũsembe vu. Na ĩndĩ makaya maitũ ma Dynamo FC twenda kũmwĩa kana nĩ mwĩsĩ ũkala mũkuĩte Ũkamba. Na mũkuĩte Ũkamba, ninye mwĩnthaa mwĩ the uniting factor. Kabisa. Kyo kĩsũngũ. Na ndũĩte mũtetheesye mũndũ. Na ndi mũtetheesye mũndũ. Na ndiang'ya KCSE. So, hapo tunajuana. Makaya maitũ ma Dynamo. Ai. Kwani KCSE kwani kũng'eawa? No malpractices are allowed. Kyo kĩsũngũ kya Migos. Yes. Na ĩndĩ makaya maitũ ma Dynamo FC tũmendete mũno kabisa. Right. Na ũũ nũthuthyo before mũthi thaũnĩ yu. Mũikaya mũno. Maũndũ ma ngima hapana. Ngima ya wĩmbĩ no yo at least yĩmbĩtĩkĩlye kiasi. Na ĩndĩ thĩieka tu kwa umbali. Nũkona? Ici nĩ siri sya kũsinda ĩthaũ ya ũnĩ. Makaya maitũ ma Dynamo FC makathaũka na timu ĩtawa Kangemi. Kangemi ndiko sio. Ta sio. Lakini nĩ wĩsĩ mwĩ mũsyĩ. Na mũsyĩ, kĩwanza nĩ cha Mkapa. Twasya Mkapa hapatoki point. Pau mwathibu mwĩsũanĩo nũndũ ĩnengĩ na twĩnthaa twĩ vu ithyonthe. Makaya maitũ ma Kitui ne. Ketha wĩ ngalĩko sya Kitui, in fact, ũnĩ mwenonĩ wa saa 9, ndwenda kwĩntha wĩ nyũmba, ndwenda kwĩntha wĩ hotelinĩ, ndwenda kwĩntha wĩ vu. Ketha nũkũwa snacks, twenda kĩwanza na njũkũ. Kabisa. Na in fact yu, Kitui nĩvo, yani, nĩ ta vo the home of njũkũ. Kuma syĩtaa nzũkũ kalanga. Wĩsa kwĩthĩa nĩ, maũndũ me sawa. Yani nĩ mbingĩ. So, kesho, it's a must win. So, Joey. Haya, tũsonge na mbee nĩ kana Ruiru All Stars. We, Ruiru All Stars makathoka na timu ĩtawa Bandari Youth, ngalĩkonĩ sya Ruiru Stadium. Na ĩndĩ ĩthaũnĩ yĩngĩ nĩ kana Kariobangi Legends Youth, yes, makathoka na timu ĩtawa Kenya Navy. Kenya Navy. Asante sana. Yue. Kũtũtauma. Haya, TNSL. NSL. National Super League. Mathaũ asu methaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na mathaũ maingĩ, ĩthaũ yĩla yambĩĩe mwendonĩ wa saa 7. Nĩndĩ yĩthĩ nathela saa 8 syathela. Ũkwona? So, nĩ kana ĩthaũ yĩla yambĩĩie tene, Mombasa United methaũkaa na timu wĩtawa Equity. Aya, nĩ kana ĩndĩ mwendonĩ wa saa 9, mathaũ ala mendee kwa oyu, nĩ kana Fortune Sacco mathokete na timu ĩtawa Kabati Youth. Naivas mathokete na timu ĩtawa Mofa. Kũndũ kwĩtawa kũya Ngong. Na ĩndĩ Talanta FC, alikana manauma ngwĩ nthĩnĩ wa ligi nene ya mũvĩla wa maũ FKAPL last season. Alright. Na yu mewa yu thaũke iko NSL. Nĩ kana mũkwate vinya wa kwambata ĩngĩ. Kũu mekinyana na timu wĩtawa Soy United, na mo makai metawa Mwatate United. Mentha kwa oyu mendee na ũthithyo na timu ĩtawa Nairobi City Stars. Kwĩ ũnĩ kũvyata. Mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kana kũvanĩwa kũthaũkwa mathaũ meana mathaũ atano nĩ kana Nzoia Sugar makathaũka na timu ĩtawa Kisumu All Stars. Ngalĩkonĩ sya Sudi Stadium, isu ngalĩkonĩ sya Bungoma, imwana sya MCF mathaũke na timu ĩtawa Luanda Villa. Ngalĩkonĩ sya MCF Sports Complex, isu ngalĩkonĩ sya Ndalani. Yes. Imwana sya Kibera Black Stars mathaũke na imwana sya Darajani Gogo, ngalĩkonĩ sya Vepa Grounds. Isu ngalĩkonĩ sya Ngong. 3KFC mathaũke na timu ĩtawa Gucha, ngalĩkonĩ sya Moi Stadium, na ĩndĩ imwana sya Migori Youth maithaũka na timu ĩtawa Vihiga United. FKF Premier League, ĩvw'a ata? Nthĩnĩ wa FKF Premier League, nthĩnĩ wa FKF Premier League kana KPL, nĩ kana, yes, nthĩnĩ wa mathaũ ala mentha maithaũkwa ũmũnthĩ, ĩthaũ ĩla yambĩĩie na ũthaũkwa nĩ katĩ wa Mara Sugar. Maendee na ũkinya na timu ĩtawa KCB, oyu me nthĩnĩ wa second half. Kwanza nĩ kya Awendo Kwe Green Stadium. Na ĩndĩ kana ĩndĩ mwendonĩ wa saa 9, Gor Mahia. Kogalo. Mayenga, Mayenga, the Serikal. Mentha maithithwa na timu ĩtawa Tusker FC. Asu metawa wana mvinyo. Atwi ma nzovi. Yes, mekinya kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium, Ilovi. Na ĩndĩ mechi ya mũthya, nĩ mechi ya mũthya tiw'o? Bidco United. Bidco, na ĩndĩ ve ya Police. Oh, by the way, no natia nona line na yuma. Meithaũka na Mathare tiw'o? Yes, kũu Bidco. Maendee na ũkima na timu ĩtawa Bandari. Kabisa. Kana ĩndĩ Kenya Police mathokete na timu ĩtawa Mathare United. Kabisa. Mechi isu yambĩa mwendonĩ wa saa 9. Kũu ĩndĩ mechi syonthe ya Gor Mahia, Tusker, Bidco United na Bandari, asu onthe mambĩa mwendonĩ wa saa 9. Kabisa. Ya ĩndĩ, nthĩnĩ wa line-up ĩla yauma ya Kenya Police, kijana yetu ya Ukambani, Eric Zakayo Ngava, yuko kwenye kikosi. Kabisa. Haya, tũthiĩ. Mũthenyanĩ wa ũnĩ, mathaũ asu makathaũka vala ĩndĩ Kakamega Homeboys makathaũka na timu ĩtawa Rangers, Posta Rangers, kĩwanzanĩ kya Bukhungu, kwĩ kũndũ kwĩtawa Kakamega. Na ĩndĩ Murang'a Seal makatha maithaũka na timu ĩtawa Shabana Tore Bobe. Right. Vandũ vetawa SportPesa Arena Murang'a. Na ĩndĩ Kariobangi Sharks makethwa maithaũka na timu ĩtawa FC Ingwe, FC Leopards, kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium, mũsyĩnĩ wa Ilovi. Monday, Sofapaka, Batoto ba Mungu, akethwa aithiũnana na timu wĩtawa Ulinzi Stars, vaa vandũ vetawa Police Sacco. Na yu vau Police Sacco Stadium, vau vena kahistoria tũnatiie vu. We as Kambo Starlets. Kambo Starlets. Kambo Starlets nĩ maku. Kwe kwitũ. Kabisa. Na ku Masonga. So, manaendie mathaũka na ka friendly game na timu wa Police Bullets FC. Ile timu yangu. Wakapigwa magoli 7 kwa 0. But no, nasi nĩ ĩthaũ ĩseo. It was for them, it's a good challenge. Yes. Nũkwona, nĩ ĩthaũ yĩna yĩkũmatethya kũana. Nũkwona, watethya nĩ timu kũthaũka. Nĩkwatia methaũka very lower, methaũka Lower Eastern. Nũkwona? Yes, na watethya timu ta Police Bullets, aa nĩ champions ma nthĩ ya Kenya, WPL. So, playing against the best, you become the best. Yes. Nũkwona? So, no nasi, ona kwĩthĩa manakũniwe bao 7, we expected that. We expected that. Na poleni sana andũ ma Kambo. Aye, suti pole, suti pole. Pole na you can't ignite an apology where it can't defeat. Kwa kweli, ti Kĩsũngũ. Yes, kũu nasya, mbere visi ambaye katũtũmĩa ignite na tũisemba ume tũke. Nĩ ignite na mĩw'a ava. Nĩ kwambĩĩsya. Ignite neew'aa, ngona take him practical. Weew'aa ignite. The magnesium carbonate, decarbonate, ne chao. Mwana kona kĩndũ. Ewe. So, ithyĩ Kambo Starlets, ona wĩthukĩĩsya moneni ma mbĩlĩtu ino sya Police Bullets FC, manaisye mbĩlĩtu ino sya Kambo Starlets. Kĩla makosete. Kabisa. No experience. They have the confidence. Kwanza, manasya mena confidence mbingĩ. Nũkwona? So, kĩla menacho, kĩla mekwenda kũ gain more, no the experience. The experience. Na experience ĩsu mekwata maithaũka na timu mbingĩ ila the best. Nũndũ in fact, ona yu nye yu ngela kũmata. Na ila omea yu next time yu. Na ima approach timu ĩtwa Trinity Starlets. Trinity Starlets. Sio na mũseo mũno. Kana Kayole Starlets. Kana Kayole. Na ĩndĩ, Kayonzo. Na ve timu ĩtwa Soka Assassins. Soka Assassins. Ũsu mũthũku mũno. Yes. So, all the best, Kambo Starlets. Kabisa. Tuko nanyi hadi mwisho wa dahari. Aya. Aya, twĩ nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma ligi nene ya mũvĩla wa maũũ vaa nthĩ ya Kenya, ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu. WPL. FKFPL, kana FKF Women Premier League. Nĩ kana mathaũ asu nĩmaendeeie ũmũnthĩ na makaendeea ũnĩ. Right. Ũmũnthĩ kwĩna mathaũ elĩ. Ndĩma yambĩa mwendonĩ wa saa 7 na nĩ yathela. Kũu nĩtwĩtha tisisya maũsũngĩo. Na ĩla ĩngĩ yambie mwendonĩ wa saa 6. Yes, kũu nĩ kana ũmũnthĩ mathaũ ala methwa maithaũkwa nĩ kana Kisumu All Starlets methaũka na timu ĩtawa Zetech Sparks kĩwanzanĩ kya Moi Stadium kũya Kisumu. Nĩ mechi ĩla yamina na ũthela. Na ĩndĩ mechi ĩngĩ ĩla yathela nĩ kana Bungoma Queens methaũka na Gideon Starlets. Kabisa. Na twĩtha tikuelesya ĩndĩ mosũngĩo mayata. Mũthyanĩ wa ũnĩ naona Soka Assassins makentha mathilitany'a na timu wĩtawa Ulinzi Starlets. Vandũ vetawa Mumboha Stadium vaya Luanda. Na ĩndĩ mechi ya mũthya ũnĩ, Kayole Starlets makentha maitanĩkana na timu ĩtawa Kisped Queens, vandũ vetawa Utalii Grounds vaa Ilovi. Asu nĩmo mathaũ ma mũthenya wa ũnĩ nthĩnĩ wa ligi nene ya mũvĩla wa maũũ ngalĩkonĩ ya mbĩlĩtu, nthĩnĩ wa FKF WPL kana Women Premier League. Haya. Tũtamina yu. Tũyĩ. Tũi nthĩnĩ wa nyaũ. Tũtambũye kĩkosi nani, mũndũ ĩ Beldin. Ndiwo tũsembe vuĩ. Tambo nengana maũsũngĩo. Ma. Ala maũsũngĩo mate kũtwendeesya mũno vyũ. Oh. I take this opportunity to what? Anyway, midweek, Amba kwa apologize. For what? Namba apologize kwa, I can't apologize. On behalf of Harambee Stars. No, why should I apologize? Was I playing? And you not, The person who was responsible for apologizing apologized. Oh. The president of FKF, Hussein Mohamed. So, nye ndiza ku apologize. I'm a fan and I'm a football enthusiast. So you can So ino tũkũna Kĩsũngũ mũno. Aye, tũiza kũna Kĩsũngũ. Anyway, timu itũ wa Harambee Stars. Manaendie maithaũka na Senegal, na manathaũka ngalĩkonĩ sya Turkey. Nĩ thaũ ĩla yathaũkiwe wa kelĩ, kwambĩa mwendonĩ wa saa 12. Na nĩ thaũ tũnonie kĩtoo. We! Dust. Dust is constant. Tũnavungiwe ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ na producer, mũndũ wĩ Kalũnda, clip kyu kĩvu no ũmekĩe ũkethethĩla. No mekwona ũndũ tũnavungawa bao, very simple. Ona By the way, ala ũmekĩa vu kwĩtha kwĩthĩa twende na kuelezea. Ũkethethĩla, cha Harambee Starlets. Harambee Starlets, Harambee Stars. Oh, Harambee Stars. Na kwa nĩsĩ tumalikile chongo mũno. We, no, we watu wana Starlets. Against Senegal. So, imeandikwa aje, imeandikwa aje? Yandĩkĩtwe hii, Harambee Stars performance against, So, ĩkĩa vu, wĩsa kwĩtha nĩmene, no, tũnavingangiwe. Mbao inae mbingĩ na inae, nũndũ ũnaweza kwĩthĩa, yani, ona itũ nĩtũkwasya, keka twĩkĩre timu itũ wa kids. Wa Kambu Starlets. Ai, ai. Nĩona, you know, ũu maũndũ manevwa. Yes. Nĩona Kalũnda nĩwacheza kama yeye. So, nĩ thaũ, like, what is, okay, on my own side, tũnathaũkie thaũ ĩna ĩsanu mũno. Pure. In fact, no passes. Tinakũna any passes syĩkũelewekana. Ũkona? No shot on target. No shots on target. No, yani tunathaũka, waiwe kĩtumbo, waiwe, mwĩthaũka kĩtumbo. Nĩkyo tũnatwaisye ngalĩkonĩ isu. Na ve mũna, ũnambĩie, nũna watch o wate ya mathaũ. Ambĩa yu ĩthaũ yu we akombea na timu wake ũvu kĩsionĩ. Tũnathaũka ta nini tũkwambĩĩsya kũsima experience. Ũvũngũ. Kĩndũ kya mbee, waĩlĩte ũmanya tũnathaũka against best team. Lakini, hata kama no best, we have to try. Ti maũndũ, okay, ana manekĩtwe. Kĩkosi kĩĩ kĩnaĩ na athaũki meva? Tengi, Brian Bwire. Okay. Brian Bwire. Athaũki ya Polokwane kuwa ngalĩkonĩ sya South Africa. International experience. Eh? International experience enayo. Nengĩ yaku nengĩ South Africa. Okay, what is the squad? You know, one there, most of them, in fact, ni players ala mathaũkaa vaa nthĩ ya Kenya. Sisya defense line. Sili Sili na Omija. Omija no ende unaendie Etoile du Sahel. Amo Etoile du Sahel ketha mekũnwa nĩ Nairobi United. Mekũnwa ta Mekũnwa. Ndwĩsa kwasya ĩ. Ai, pau against attack ya Nicolas Jackson. Bayern Munich. Wah! Idrissa Gana Gueye. Everton. Sadio Mane. Sadio Mane. Al Nassr. Iliman Ndiaye, Everton. Lakini Kalidou Koulibaly, experience. Kĩndũ ĩ, sawa. Apart from the experience, na nekwata onaku wenera kwĩsya ũndũ makaya asu mathaũkie. Tũnathaũkaa like we are not trusting ourselves. Yani, wene pela confidence wĩsa kwĩthĩa ĩ. Ona ketha mwĩ nthĩ, yani, ketha mwĩ ameye. Nũkwona? Kala ka confidence ka kwasya enyewe, we have to believe on ourselves. Nũkwona? Na twikata, na twikonga. Lakini vaya unaweza kwĩthĩa mũndũ wako ũyũ apĩndwa nĩ Jackson yu, ewe, aisema endete ũyu na ndematĩĩa. Nũkwona? So, that is the reason that tunapingwa mbao nyanya. Nũndũ unathie by ndarĩkanĩ ya 30. Mbao sya syanana. Na ili lazima, nyine the nũndũ ni, yani, ule wo. Okay. We expected kũkũnwa nĩ Senegal. But tina expect ya kũkũnwa nĩ ene. Nũkwona? We expected to be beaten. Lakini ti twaisishai. Ai, vau tũnaanangiwe mũno. That is mbao nyanya. Nĩ mbingĩ, nĩ mbingĩ. Na yu, eka namba kũnengelelya history ya the worst Harambee Stars performance ĩũlũ wa nthĩ. Against African countries. Nĩ kana yu, ala matũtandĩkie mbao mbingĩ vyũ. Ĩwe, ala matũtandĩkie mbao mbingĩ vyũ. Naĩ timu wĩtawa the Uganda Cranes. Uganda Cranes. Asu matũtandĩkie mbao 13 kwa kamwe. Nĩ kamwe kana nĩ twĩlĩ? Nĩ kamwe. Ndĩkĩsye. Ĩsu taĩ mwaka wĩva? 1932. Taĩ mwaka wa 1932. Ona wĩ twosete wĩyathi. Independence. Vau no makitye ũtũcolonize. In fact, ona ala mathaũkaa no etha mataĩ ya Kenya. Asu maya azũngũ tu. Maya azũngũ maya tũcolonizĩte. Ĩsu twasimuete ya kũnwa isu. Tuo. Twĩ next. Aya. Yue, ala matandĩkiwe ingĩ vyũ, mbao mbingĩ vyũ. Harambee Stars matandĩkiwe nĩ Ghana. 13-2. Aikwĩta atatie na mbao 13 kwa ilĩ. Ketha tavungie ilĩ. Ĩsu twaĩ after independence. 1970? 1965. 1965? Ai, vau nĩ. Waiva? 1965. Vau ndaĩ vo, lakini 1965, no ĩndĩ twaĩ tũnosoa wĩyathi wa mĩtũkĩ, so asũngũ bado mayaĩ manambauma Kenya. No asũngũ mavungiwe. Twende. Aya. Yue, nĩtwoyie twakomana na the Chipolopolo. Zambia. Zambia. Mavĩsye nyenda, mbao kenda kwa vathei. 19? That was matukũ 13 ma mweinĩ wa November, 1978. 1978? Asu nĩũkũlya ĩ, Kenyatta akwie ndĩ? Ti that, Ta in period of mourning. Kwĩ ĩta mourning ya ĩta mourning. So it is understandable. Ĩtweka atĩ twaĩ na kyeva. Ĩtaĩ na kyeva. That word ni sawa. Aya, na ĩndĩ yu, imagine you after that. Tuma 1978. Yu the worst performance ĩla tũkie kũproduce o yu. Ĩsu ya 8-0 twĩthaũka nĩ Senegal. Yu ũkĩolika namba 4. Ya 8-0. Lakini isu ona no nĩnengane excuse nĩkĩ tũnakũniwe isu. Ya nya. Pia no tũnamonia vau. Tũnayo na kyeva. No mwai ũla baba ona atũtiĩte. Ũkwona? So no tikuelewa. Yani kũkũnwa kũu mbao mbingĩ kũnatwĩthĩa ina situation. Ina bad situation. Bad. Tina maswania. Tina stress. Na nthĩ itũ yĩendee nesa. Aya, yu namba 5, yu the worst performance ya Harambee Stars. Taĩ mwakanĩ wa 2021. Twatanĩkiwe nĩ Mali. Mali, 5-0. Ake, isu ti mbingĩ naku. Isu ti mbingĩ mũno. Five, five, five naku. But we are not giving an excuse. Nĩ kwati athaũki maitũ nĩmaĩlĩte, nĩmanalanĩie. Yes. Na tĩithi nthĩnĩ wa mathaũ next. I'm expecting kuona change. Yes. Aya, tume vuvu. Tũmwana twitũ tũvangũlile methoi. Ngemu isu nĩnaĩvaa newsroom nĩ Kasito Kasa. Ĩyo. Esa kwĩthĩa nĩ ovaa lakini nĩvaa. Nĩ Kasito Kasa. Na ndatĩkanĩ ya 78. Vile vile Kalũnda vena clip cha game ĩsu ya under 17. Nũkyandĩkĩte ata? Nĩkyandĩkĩte o Kenya Power under 17 AFCON. Yes, kwoou no mekie makata wisi twendee na ũneena. Yue, timu witũ wa Junior Stars. Ii nĩ visa syĩna ũkũũ wa myaka ĩtheo wa 17. Nĩtũmana for this season, kana for this year, kikosi kyoo ti kĩstrong ta kĩla kya last time kya akina Kibet, akina Amos Wanjala, lakini mo no mekasĩte. Mekasĩte. Watĩsya nthĩnĩ wa ĩthao ya mbee madrawie na timu Somalia. Wa Somalia. 1-1. 1-1. Lakini Tunge expect here, by the way. I never expected to draw na Somalia. Of all the teams, Somalia, Somalia, Somalia. Lakini na Somalia nĩmavĩie referee, wona asinda the referee of the year. Referee kothaũka. Referee ndathaũka. So, against Somalia, I never expected that tũmwana tũu nĩtũkũkũnwa nĩ Somalia. Ũkũkwona? But yu game ĩla nĩneesĩie na chamba kyo nĩ ĩno ya Rwanda. Rwanda. Ya Rwanda. After all, of which Rwanda nĩmakũniwe game yoo ya mũvingũo. Ũkũkwona? So, ĩĩ nĩ expect yani matonete a very huge competition. But what is your performance after ya tũmwana tũu tweyĩthĩla twĩ one goal down? Ũndũ tũkũnie comeback na twasinda 2-1. Yes. It shows that pena character nthĩnĩ wa kĩkosi kĩĩ kya William Luya. Game next, tĩthaũka nĩ Ethiopia kana nĩ South Sudan, one of the two. Ngoja confirm. Monday. Monday. But probably I guess not Ethiopia. Ethiopia yu mo matongoetye nthĩnĩ wa kĩkundi chuchu. Tũkathaũka na Sudan. Nĩ South Sudan. Tũkathaũka na Sudan. So South Sudan, size yetu. Nũkwona? Eh? South Sudan, size yetu. Uko sure? Ah, wale size yetu. Yu, in fact, yu challenge kĩla twĩsokoma nakyo kĩngĩ nĩ kuma kwa Ethiopia. Nũkwatĩsya Uganda na Tanzania. Mũmekũna mũndũ show off. Tanzania manakũnie mũndũ 11. Manakũnie Djibouti 11-0. Aya, na bado, Uganda ve mũndũ manakũnie 9. Nũkwona? So, nithe tũkĩeti kũthaũka na bao. Yu ti draw na Somalia, of all the teams, Somalia. Okay, tiwo ngwasya ĩ. Kikosi kya mwaka ũno nĩ very different. Kyoneka kyo kĩna weak ya defense. Na wĩsĩ last time, nĩtwona, nĩtwasya Baron Ochieng, nĩwĩsĩ ayo vau ĩvinda yu. Baron Ochieng, Amos Wanjala. Wanjala. So, puni ona tenda nani ya Evo Suleiman Mansur. So, puni tenda atĩsĩ, vau pena itingĩ syĩtina nũkwona. Lakini nowadays, oyu karenda, yani we don't have any kĩting'ĩ. Vau nĩ go and try and get your luck. Nũkwona? Kabisa. So, I think squad ĩno, after twasinda that game, twĩna point 4. Nũkwona? Kabisa. Na twĩna point 4, yu twendee na mantha, nũndũ game ya Monday tasinda, tenda tekwata mwananya wa semi-final. Semi-final. Na pia, God willing. Ita depend na ũndũ nini mekũperform. Somalia nũndũ namo mena point 1. So, game ya Somalia, Somalia ĩmanatandĩkiwe nĩ Ethiopia, I guess. So, it's a must win for our third game. Ũsethete, lakini yu thĩna yu, ũndũ ĩnonie tithaũka. Ketha tiendete ĩthĩana na Tanzania na Uganda vu mbee. Home is nyumbani. Nĩkĩ? Aish. Kwani, don't you believe on our squad? I believe, but sometimes nĩsinye nendaa o kũneena ũkweli. Watĩsya squad wa, watĩsya ũndũ performance ya Uganda na Tanzania, ũndũ mekũthaũka against imwana isi itũ. Kuna kazi. Unless you something yĩkwe nĩ mũndũ wĩ William Mluya. Yes. Na twineena yu, twineena nĩ kana Gor Mahia. Gor Mahia nĩmeka ata? Nĩmavinga mbao ya mbee. Kwa yu matongoetie 1-0. Kwa yu ĩsu nĩ nthĩnĩ wa ligi nene ya mũvĩla wa maũvambi ya Kenya, KPL. Kũla kũngĩ nĩ kana KCB avingĩte Mwanamara Sugar 1-0. Kenda isu nĩ update ila nende no ikwata. Na United na kuyai game ĩsu yitũ ya wa Monday. Twi make sure. I think naku nĩtwaĩle ũvoya. Nĩtwaĩle ũvoya. Etũvoye. Ani tũvothe timu ũsu witũ. Oh, pau ona mboya itethya mani. Eh? Nĩkĩ? Ndakaĩkia mboya kũndũ vangĩ itatethya. No ũvoye, lakini ũngethethya mo maikwenda kũsinda. Interest of time, tũsonge na mbee, by the way. Aya, timu itũ wa Harambee Starlets me kambinĩ, mende na kũprepare against Algeria. Nũndũ makenda maithoka nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya kwĩnana, kwĩthima vinya at least uweze kwĩthĩa mĩthi nthĩnĩ wa next year AWCON, me fiti. Kabisa. So, ungu wa kocha Belino Odemba, nĩwata maũndũ nĩ maseo. Na pu, ithyĩ twĩmekwatĩsya all the best. Aya. Aya, twĩ nthĩnĩ wa Nĩ mathaũ ala mavanĩĩwe kũthaũkwa matukũ 26, yes, na 31. Mathaũ ano ma, nĩ ĩthaũ yĩmwe, in fact, no Algeria. Lakini tũkathaũka namo first leg na second leg, lakini i leg syonthe ikathaũkĩwa Algeria. Aya, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe nthĩ sya nza. Kabisa. Yes. Na twĩ ĩmwe kwa ĩmwe nthĩ sya nza, before twambe ũsema nthĩ sya nza vyũ, twĩ vaa bado in Africa. Achraf Hakimi anasindie mũthĩnzĩo wa the best player. The best player wa ile nthĩnĩ wa ĩla mĩtani Africa. Kana player of the year. Player of the year. Ĩsu nĩ nthĩnĩ wa African Ballon d'Or. Ĩsu tũmĩta Ballon d'Or ya Africa. Kabisa. Na wĩsĩ nesa nĩ kana nĩamonie nthĩnĩ wa that occasion. Aitembea wasũngũsũngangĩte, ena maũmĩsye. Kabisa. So, no, nasi alideserve. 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 Na waraisya season ĩsu ĩnathelile, kũsinda Champions League, kũsinda French Ligue 1, Coupe de France. So, alideserve. Waraisya Mo Salah, ni sawa nũnasindĩte ligi, yasinda Golden Boot. But waraisya Hakimi performed better than Mo Salah. Na wataisya nĩ defender. Na pia anaĩ na ma goal contribution maingĩ. Aya, ve mũndũ wĩ Victor Osimhen vile vile anaĩ katĩ wa ala manasindanaa vau nake. Victor Osimhen ni sawa, anaĩ ona season nzeo, but kĩndũ kĩla nĩwasya kĩtonaetha kĩnamũvalũkilye mũno, nĩkũema ũtetheesya nthĩ yake ya Nigeria kũqualify nthĩnĩ wa World Cup. FIFA World Cup. Kabisa. So, Achraf Hakimi, well deserved. Ona vai mũndũ ũneenungunĩka. Yes. Nũndũ nũnonie enyewe. In fact, ĩketha Hakimi ndaneenengwa. Andũ metha manaisye kana kimeibiwa. Aya. President William Ruto. Kabisa. Aliweza kushinda. Nũnasindie ta most President Influential. Influential Award. Na twisisya ĩũlũ wa nĩ kĩtumi kyaũ kĩnatumia isinda. Wĩsyanza nĩ kana nthĩnĩ wa development ya mathaũ vaa ĩlembetanĩ ya Africa na Kenya kwa ujumla. Nĩ kwata nũnonie Gianni Infantino nĩwokie vaa nthĩ ya Kenya. Kabisa. Ĩvindanĩ ĩla ĩndĩ kwa fainali sya kĩkombe kya CHAN. Na nĩmaendie kũtambwa kĩwanzanĩ kya nyau, Talanta City. Talanta. Na nonie by the way kyũkĩte nesa. Yes. Oyu, ĩla the, ĩtawa the curtain wall. Yende na ĩkĩwa. Kabisa. Nĩ, yaweza kwĩthĩa at least nĩteka nũndũ last time Minister wa mathaũ vaa nthĩ ya Kenya Salim Mvurya, nthĩnĩ wa last inspection yake kĩwanza kĩu kya Talanta, anaisye nĩvekĩwa ĩla ngao, ĩla umoja ni nguvu, ngao yetu. Ĩla ĩndĩ the coat of arms. Aye, ti coat of, aye. Ĩtawa ata shield. Shield. Ngao ĩla ĩnthaa ĩna mĩkũki vaa ũtee na ũtee. Ĩsu nĩ lazima yĩkĩwe kwĩthĩa at least inakaa fiti. Na ĩndĩ, tũketha na timu ũmwe tũkawĩta tũthaũkĩe ku na Harambee Stars, lakini yu ketha tũketa Senegal na moka matũsye nyende. Lakini by that time, ndĩtha twosete vinya. Wĩ sure? Once a time Firat told us, Kenya is not a football nation. Lakini but ũsu no ũneni wa Firat. Kena naku, timu wa Liverpool no watandĩkiwe 7-1. Na Arsenal no makũniwe 8. Na Man U no matandĩkiwe 6. No matandĩkiwe 6. So, this is syĩndũ syapenia. So, timu, yani game ĩmwe ndĩkatume to lose morale na our national team. So, yu, so far so good. You know, twĩ nthĩ sya nza. Kabisa. Twĩ nthĩ sya nza, tũisye ĩũlũ wa ligi nene sya mũvĩla wa mathaũ wa ĩla mĩtanĩ ya Ũlaya. Ligi nĩsyokithisye, international break nĩthelile. Na yu nĩtũsyokie nthĩnĩ wa mũrĩti wa kĩsport nthĩnĩ wa nthĩ sya nza. Na tambe nthĩnĩ wa fixture ya weekend nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma ligi nene ya mũvĩla wa maũkũ ya nthĩ ya Ũngelesa, EPL. Right. Mathaũ ala ĩndĩ memba maithaũkwa ũmũnthĩ na ũnĩ. Na nĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩna mathaũ mũonza. Andũ ma SGR. Na yu early kick off nĩyambĩĩa. Nũndũ yambĩĩa saa 9:30. Early kick off. Early kick off, Chelsea. Blue is the color. Blue is the color, mayasya ũu football is the game. Mathoketwe nĩ Burnley. Ndatĩkanĩ ya 5, 0-0. Kabisa. Hapo vipi? Nĩ ĩthaũ yĩna vinya. Ĩthaũ yĩna vinya vyũ. By the way, in fact, ona vai mũndũ waĩlĩte asya nĩ game yĩna laisi vyũ. Nĩ game yĩna vinya. Chelsea we might win. Might. Might. But might win. Watĩsya Palmer naye anasyoka zoezi, ononie nĩwĩtũlile kya ĩngĩ. Azembie, ena Etwĩnĩ ya mũthya akaũmĩa. Enuza ajei, lakini avinewe meza. Atũleka kya. So, ekosa game ya Burnley, game ya Arsenal, na game ya Barcelona. But nĩ game yĩna GG, na Chelsea might win. Chelsea might win. Might win. Isu nĩ prediction yaku. Ona kwenye vaa no nase Chelsea. Chelsea washinde. Aya. Bournemouth. Next game syambĩa mwendonĩ wa saa 12. Vala ĩndĩ nĩ game ina. Itano syambĩa saa 12. Nĩ kana ĩndĩ Bournemouth ethokana mwana West Ham United. Bournemouth West Ham. Game yĩna vinya ĩngĩ complicated. Bournemouth matukũ aa ona ndekweleuka. But Bournemouth atapiga West Ham. Ena nafasi nzeo ya kũkũna West Ham. Aya, Brighton nake ethokana mwana Brentford. Brighton, Brentford. Brentford ethĩte ona karani kaseo. Karani kaseo. Brighton nake ndekueleweka. Ndekueleweka. Pia Brighton, Brentford kichwa. Brentford atatandika Brighton. Naonie pena kaodi kaseo. Aya, Fulham ethokana mwana Sunderland. Fulham, Sunderland. Fulham ethĩte ena masũngĩo mathũku vyũ. Na Sunderland nake yu euma token. Ũwe mũkasi. Sunderland kichwa. Draw for me. For you. Yeah. Kwa Sunderland kichwa. Aya, Liverpool ethokana mwana Nottingham Forest. Liverpool, Nottingham, Nottingham kuma atunga mũndũ ĩ Sean Dyche. Noende na kũkwata thambo. Liverpool nake no ũsu, Liverpool ndaeleweka, lakini Liverpool atashinda vizuri. Hiyo game atapiga Nottingham. Pau ĩkĩa mo, ĩkĩa ĩ. Pau nĩ double chance. Double chance, Liverpool, kana draw. Kana draw. And this is on behalf of SGR members. Association. Association. Aya, Wolves nake ethokana mwana Crystal Palace. Wolves yendete na mũsimo mũthũku vyũ. Vyũ. So, lakini ũsu nĩwalũngilye coach. Ĩkĩa Palace kichwa. Wolves amefukuza coach. So saa hii ako na kocha mpya. Lakini ona vailu hapa hawezi kujitoa kwa mwana Crystal Palace. Palace kichwa? Palace kichwa. Utaweka ati? Nũndũ wa Hishim Philippe. Na ĩndĩ, mechi ya mũthya yu ũmũnthĩ saa 4:30. Mwana City athoketwe nĩ mwana Newcastle. Kũu Newcastle e mũsyĩ. Newcastle e mũsyĩ. Na yu nthĩnĩ wa records, Newcastle pewetwa kana e mũsyĩ. Ĩthoka na mwana City. Either draw ama ashinde. Newcastle. Lakini form ya City na Newcastle, City ena a good run. Na kĩndũ kĩngĩ nĩndonya kwasya, Man City oyu no ndwasye, no nasye nĩwamũkĩte. Oyu, oyu City nĩwamũkĩte. Mena nafasi nzeo nũndũ nũkwona namba sio maivinga ndizio bandisha. Kabisa. So, na waresya Haaland anafunga kwa raha zake. Nũkwona? So nĩ game la Ta City kichwa. City kichwa. City kichwa. Aya, isu nĩ mechi sya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya EPL. Yes, kana kũya nthĩ ya Ũngelesa. Kabisa. Yes, kũu nĩkwatya makai ma SGR Association. Nĩkwatya vu nĩmũtetheka. Ũũ nĩ kwĩ mathaũ elĩ nthĩnĩ wa liginĩ ĩsu ya EPL. Right. Vala ĩndĩ mwana Leeds United akemba aithuthũana na mwana Aston Villa. Na ĩndĩ Arsenal, mechi mũyo, ena Tottenham. Arsenal Tottenham. Saa 1 na nusu. This is North London derby. Ĩtawa North London derby. Ĩĩ nũkũtambũa ũla ũkũneena ngalĩkonĩ sya North London, no. Na Arsenal ena good run, but Tottenham nũmũemeaa mũno mũno. GG na Arsenal kichwa. Kana ũkĩona double chance. Ũkĩenda kwasya Arsenal kichwa ama draw. Nũndũ Arsenal e mũsyĩ kĩwanzanĩ kyo kya Emirates. Aya, twĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya La Liga Santander, kũya ngalĩkonĩ sya Spain. Ũmũnthĩ kũya kwĩna mathaũ ana, Deportivo Alaves mwendonĩ wa saa 10, athaũke na mwana RC Celta. Celta. Celta Vigo. We, ĩthaũ yĩna vinya. Deportivo Alaves. Lakini hapo unaweza cheza over 1.5. Aya, mwana Barcelona. Mwendonĩ wa saa 10 na dakika 15. Athaũke na mwana Athletic Bilbao. Barcelona va ena mũsimu mũseo. Na pia Bilbao nĩ nake mũseo. Bilbao ti mũseo mũno ũsu. But lakini ni mzuri, ena Inaki, but nĩ kwati Inaki nota wĩna injury. So, ana mosumbwana. Nĩmeũsumbwana. Lakini Barcelona, at the end of the day, Barcelona at the end of the day atashinda. Na pia ndũkolwe nũkwĩtha yĩsũvĩa nũndũ wa midweek, but kuna GG. Aya, Osasuna, mwana Real Sociedad, na ĩndĩ nake mwana Villarreal aimũthokya mwana Mallorca mwendonĩ wa saa 5. Villarreal ethĩtwe e sawa, Mallorca vile vile e sawa, but Villarreal kichwa. Isu nthĩnĩ wa liginĩ ya La Liga ũmũnthĩ. Mũthenyanĩ wa kesho, pakenda na mathaũ ana vile vile, Real Oviedo makathoka na mwana Rayo Vallecano, Betis akathoka na mwana Girona, Getafe akathoka na mwana Atletico de Madrid, na ĩndĩ Elche athokye mwana Hala Madrid, kana Real Madrid. Real Madrid, ĩtina wa kwĩtha okĩte nesa na nĩkwatya kuma kũna Barcelona, ena ĩla ĩtawa courage. Na ve game ũna draw wĩye. Nona nangi SGR, twĩ ũko international break. Ve game wa draw wĩye vuvu SGR yavalũka. But against Elche, Real Madrid atashinda vizuri sana. Ve ona ve namba ka over 2 vau. Aya, ngalĩkonĩ sya Germany, Bundesliga, kwenda Germany, ũmũnthĩ pena mathaũ thanthatũ. Right. Na nĩ kana mechi ya mbee mwendonĩ wa saa 11 na nusu, Augsburg enga ithoka na mwana Hamburger. Hamburger? Augsburg, vau ndena challenge kĩnene, but kuna GG. Aya, nĩ kana nake mwana Bayern Munich enga imũthokya mwana Freiburg. Bayern Munich nĩ mũseo. Like, ũlikana twĩ ũko international break. Aliangusha SGR pale Bayern aliangusha, Munich. Aliangusha. Anyway, Bayern Munich, I think, atapiga comeback na atamtandika Freiburg. Yes. Na ĩndĩ Borussia Dortmund, mwana Stuttgart. Yu nthĩnĩ wa head to head. Hapo unaweza shangaa. Nthĩnĩ wa head to head ya Borussia Dortmund na mwana Stuttgart, Borussia Dortmund ndaĩsa ũsinda. Ndaĩsa kũna Stuttgart. Nthĩnĩ wa the last five matches. Of course, Stuttgart nĩ mũseo vyũ. Nĩ mũseo vyũ. Na ĩsenza nĩ kana nake Borussia Dortmund ena form nzeo. Ona ti nzeo. Yake ĩthĩawa ũũ yani nĩ kũsuasua. Lakini mwana Stuttgart, yake nĩ nzeo vyũ. Nĩ win-win. So, win-win na ona kũslid kidogo. Lakini game ĩno, ewe, Stuttgart kichwa. Stuttgart kichwa, lakini kwenda wĩtha wĩ on the safe side, cheza GG. Ah, GG njize kana nĩ kwanza. GG yĩvu very, very, very sure kwanza. Aya, sawa sawa. Edenema ethoka na mwana Borussia Mönchengladbach. Hapo ni rahisi. Borussia Mönchengladbach atatandika mtu. Na ĩndĩ Wolfsburg ethoka na mwana Bayer Leverkusen. Yule, pano, Bayer Leverkusen ena good run vyũ. Leverkusen? Lakini mbee wa Wolfsburg. Wolfsburg. Lakini Leverkusen nake vile vile ndaeleweka. Yani no amũke na kismart. Cheza safe, X2. X2. Double chance. Na ĩndĩ mechi ya mũthya ũmũnthĩ saa 2 na nusu, FC Cologne ethoka na mwana Frankfurt. Cologne, Frankfurt. Frankfurt atatandika mtu. Aya, si nthĩnĩ wa ligi na Bundesliga ũmũnthĩ, kesho kwĩna mathaũ elĩ, RB Leipzig versus Werder Bremen, na ĩndĩ Saint Pauli akathokya mwana Union Berlin. Berlin. Aya, twĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya Italia Serie A. Right. Italia Serie A, kũya nthĩ ya Italy, nĩ kana kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩna mathaũ ana. Right. Vala ĩndĩ mwana Cagliari, mwendonĩ wa saa 11 enda ithoka na mwana Genoa. Genoa, Cagliari. Achana naye. Ĩkana yetu. Aya, Udinese. Ethoka, endo aimũthokya mwana Bologna. Bologna, Udinese, ngumu, lakini Bologna atashinda. Fiorentina na mwana Juve. We, Fiorentina Juve. Na Fiorentina e mũsyĩ. Hai, Juve matuku aa ndekweleweka. Fiorentina ena onake nde vile vile ndekweleweka. Lakini hii game yaka GG. Hakuna GG hapo. Pu ona GG ndioneka ndekũkĩa. Nĩkĩ? Pu GG ndioneka. To be secure. Pave nĩnende draw ivano. Lakini to be secure, cheza X2. Nũndũ Juve, nthĩnĩ wa draw ama win. Nthĩnĩ wa head to head. Nthĩnĩ wa head to head nĩ kana timu ici syelĩ. Fiorentina yu. Fiorentina, nthĩnĩ wa the last five matches na mwana Juve, nĩ kana Juve asindĩte mathaũ one, two, three, na aka draw ĩmwe. Only asindie ĩmwe. So Juve nĩ mũseo aithoka na mwana nyau Fiorentina. Fiorentina. So, high possibility. Juve kichwa. Ketha ti Juve, ĩkĩa X2. Nyao na vunene Juve win kana draw. Fiorentina ako down siku hizi. Na ĩndĩ, mechi ya mũthya Napoli versus mwana Atalanta. Ai. Ĩĩ nĩ ngemu ndũndũ. Isu na pia isu nĩ Calcio, isu nĩ nini, isu nĩ derby. Isu nĩ derby, timu isu syonthe syumĩte Napoli. Vandũ vetawa Napoli nĩ nthĩ ya Italy. Na nĩ ngemu yĩna vinya vyũ. Napoli haeleweki. Form ya Napoli, the last five matches, waise nesa, asindĩte ngemu ilĩ, aka draw ilĩ, nũwona? Na akasya ĩmwe. Nake mwana Atalanta, asindĩte ngemu ĩmwe, aka draw ilĩ, na akasya ilĩ. So, pae vathũku. Napoli, lakini yu head to head syo, melĩ. Ewe. Syuma GG most of the time. Ona ti GG, in fact, yu mechi yoo ĩla melĩ yaumie GG no mechi ĩmwe. Ĩla mata, Napoli wasindie 2-1. Lakini mechi ici ingĩ syonthe, nĩ kana Atalanta asindĩte game syana, asindĩte one, two, yes, asindĩte game ilĩ. Nake mwana Napoli akasinda game syana, one, two, three. Akasinda game itatũ. So, Napoli, 50-50. Napoli e mbee kiasi, lakini ũndũ kũvya, Napoli no asinde, lakini pa to be safe, ĩkĩa double chance. Napoli kichwa or draw. Cheza GG, relax. Yes, kwoou isu nĩ manjĩla sya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya Italia Serie A. Kwĩ ũnĩ, kwĩna mechi ina. Right. AS Verona akathoka na mwana Parma. Cremonese akathoka na mwana AS Roma. Lazio akathoka na mwana Lecce. Na ĩndĩ Inter Milan athoke na mwana AC Milan. Kwoou isu nĩ nthĩnĩ wa liginĩ ya Italia Serie A nthĩnĩ wa raundinĩ ya 12 na maũndũ mavianĩ seni vya tesu. Aya, kwa ngalĩkonĩ sya French Ligue 1, ũmũnthĩ kwĩna mathaũ atatũ, vaende mwana Lens, mwendonĩ wa saa 1 athoka na mwana Strasbourg, Rennes athoka na mwana AS Monaco, na ĩndĩ Paul Lamile Pogba is back officially ũmũnthĩ, mechi ya ũmũnthĩ nũkwĩthwa aikina na mwana Rennes. So, nũndũ last game ya mwana Pogba, Pogba athokete game yake ya mwiso 2023. Right. Nũndũ wa kũnengwa ban, na ĩndĩ yu nũkũsyokethya. So ĩndĩ Paulo Lemile Pogba ekwatya kũsyokethya ũmũnthĩ, nĩtwĩsya kana ĩndĩ kana ũla Pogba tũmwĩsĩ, kana ĩndĩ venda vaithata na ĩndĩ mechi ĩsu ya saa 3 na PSG athaũke na mwana Le Havre. Kabisa. Kwĩ mũthenya wa ũnĩ, mekana nthĩnĩ wa ligi ĩsu ya French Ligue 1 kwĩna mathaũ atano, vala ĩndĩ mwana Auxerre akathoka na mwana Lyon saa 11, Brest akathoka na mwana Metz, na ĩndĩ Nantes akathoka na mwana Lorient, Toulouse akathoka na mwana Angers, na ĩndĩ mwana Lille akathoka na Paris. Kwoou maũndũ vyanĩsĩnĩ vya tesu. Kabisa. Champions League nĩkyo syokethya. Kabisa. Champions League nĩkyo syokethya weekend ũyũ, no, midweek. Midweek. Nuna wana nĩsembete weekend, mũno njĩsĩ weekend na chao. Yes, Champions League. UEFA Champions League. Na nĩ kana, nĩ kana UEFA Champions League yĩsyokethya matukũ 25. Nĩ kana Ajax makathoka na imwana sya Benfica kwambĩa mwendonĩ wa saa 2:45. Yes. Prediction yaku kuona ĩw'ara. Ajax na mwana Benfica. Mwana Ajax. Ajax nĩ mũseo, lakini mwana Benfica nake nũkũla kwananga beti. So, game ĩno, game ĩno va kanaya. Lakini upato mũnene Benfica. Wĩ kwa Benfica. Kabisa. Aya, Galatasaray akathoka na timu ĩtawa Union Saint-Gilloise wa Belgium. Galatasaray vaa nyie no nasi asonge na mbee. Ehe, na aketha mũsyĩ. Aya, saa 5, Bodo Glimt akathoka na imwana sya Juve. Na Bodo aketha e mũsyĩ. Bodo nĩ kangĩ kananga bet. Nĩwete last time nũlikana kanangia Man U sherehe. Sherehe kabisa. So, mwana Juve vaa emesũvĩa. Akananga sherehe nĩ mwana Bodo. Haya, vena ĩthaũ ya Dortmund na Villarreal. Kwani kwa kĩla yĩngĩ? Ĩngũvika vuvu, ĩnũngĩte vo. Sawa. Dortmund na Villarreal. Dortmund. Thi nĩ game nũmũ. Nũndũ mwana Villarreal nake, in fact, ena mũsimu mũseango vyũ mbee wa nyau, mbee wa Borussia Dortmund. So, mwana Villarreal, nyangwa na isonga na mbee. Ehe. Haya, Chelsea, we, versus FC Barcelona. We, hii nĩ game ya kufa mtu. Na nĩ game ĩla ũtesa kwasya ũmwe nũkũsinda kĩlaisi laisi, ou. Lakini, macho yangu yapo juu. Mwana Barcelona. Mwana Barcelona. Akĩkĩa bidii no atanĩke mwana Chelsea. Watesa nĩ ĩthaũ ĩla yĩkũka Chelsea, methaa makosete Cole Palmer. Vau methaa maimũkosa. Namo Barcelona methaa maithokya Pedri na Raphinha. Ala methĩĩtwe me injury. So maketha na full attack yo yusũĩte. Raphinha asembete kũya ũlũ, Lamine Yamal asembete kũũ ũlũ. Na katĩ Pedri. Chalobah onje vu ameteele. So, lakini hatutishwi, tunaye Estevao. Hapa lazima mtishwe. Uongo. In fact, yu Barcelona maithaũka against Chelsea, mathaũkĩte mathaũ 10. Sawa sawa. Head to head in the last 10 matches, nĩ kana Chelsea masindĩte game inya nthĩnĩ wa mathaũ atano ala mathaũkĩte na Barcelona. Maka draw game itano na Barcelona, na Barcelona ĩkasinda ĩthaũ yĩmwe nthĩnĩ wa mathaũ 10 against. You predict according to the The current form. Current form. Nĩ ĩthaũ yĩna vinya pyũ. Watesya attack ya Barcelona iko juu sana. Ndwĩsa compare attack ya Barcelona na any other, apart from ya Real Madrid nĩ nzeo vile vile na ya Bayern. But watesya defense line ya Chelsea nĩ shaky shaky. Nũkwona? Shaky shaky. Kwanza ku center back. We, ve wĩa. Kuma Colwill aumia, kuna kazi mingi sana. So nĩ ĩthaũ ĩla yĩna vinya na Chelsea itaisha draw, lakini kuna GG. Either Chelsea wata draw ama watapigwa na Barcelona. Aya, sawa sawa. Isu nĩ woni waku ta mũndũ. Na aya. Aya, ve ĩthaũ yĩngĩ, Man City makaethana maithaũka na Leverkusen. Prediction? Hapa City kichwa. Hapa kuna kufikiria mara mbili. Mbona? Kwani mbona City nono tunonie ya peka timu ya kaemeiye? Isi, oyu ũthaũkĩla wĩna City. Wĩse nesa, Jeremy Doku. Jeremy Doku, alafu yu nĩtũnokie twakata, twarikava Rodri. Rodri yu nĩtũnamũreplace na Nico Gonzalez. Amwa replace who? You can't say you have replaced Rodri. Like, yani nasya hii, when Rodri is away, Nico Gonzalez is there to cover. But you can never say Gonzalez is, form ya Nico Gonzalez is near, ndakathe near kwĩthĩwa kwa vakuvĩ na Rodri. Hai. They are both the Spanish. Na Spanish what? And they are Amba ũsinda kĩndũ, asindĩte nyao. Lakini, nyena, in fact, according to the, uke nyene elesya according to the ũthaũki wa oyu. The current form ya Man City, ũndũ mekũthaũka. Nũkwona? So, vatw'ĩkana kentha nĩwasya mũthaũki ũmwe. Vatili ya Musa nũseni. Eh? Kwaze vatili ya Musa nũseni. Mantha mũthaũki wĩna capability ya ikata, ya kũkaũnda kyu ũsu ũngĩ wĩnakyo. Nũkana ũsu nũneni wa akochare. Ũkona? So, for now, Nico Gonzalez nũlikĩte mwanyanĩ wa Rodri nesa. Oyu nũkwona? Na akafiti nesa. Lakini, game ĩsu ya Bayern Leverkusen na Man City. Hapa mimi sitishwi. Bayern Leverkusen akatandĩkwa, ashinyendwe, navundisiwe mũvĩla. Ũseo tũkethĩa no vaa weekend. Twĩna maũsũngĩo. Olympique de Marseille akathona mana Newcastle. Newcastle last game nĩmasindĩte. Nũkwona? Kabisa. Olympique de Marseille mazovya nesa. Marseille pia nĩ mũseo. In fact, wĩona nũsindie. Ethaũkaa na Nice na Greenwood. Noendee na kwĩkanga nesa vyũ. So nĩkwatya nĩ ĩthaũ yĩkwĩtha yĩna challenge, but Newcastle anaweza mtandika Marcelo. Aya, Napoli. Mathoka na timu athanĩkie Chelsea, wakũnie draw. Nĩ Yaumie draw na 2-2. Ĩkũnwa timu ĩte. Kyongwasya ĩ. Ĩtwa na ũkũtamũka ĩthĩna ĩ. Iva nĩ nyanya. Napoli versus Qarabag. Napoli atashinda. Na Qarabag ati ti kaseo. Qarabag kani ti kaseo, lakini game itu nako nithe teyeleile. Syanene. Nũkwona? Syanene. Nĩũtia vaa ũtangaze. Kwani nũkũlya ĩ? Kwani timu wa draw, yani syenda syanene vinya? Men are world champions. Kana wa world champions. Wadu, wanayo. Sasa current form. We argue with facts. Ewe. In fact, are you in the world? Ewe, pai timu ina all the trophies, unlike Chelsea. Kana wa aikwasya. It's true. EPL. EPL, tusonge na mbee. UEFA Champions League wa katatu nĩ kana Copenhagen makathoka na timu ĩtawa Kairat. Pafos mathoke na timu ĩtawa AS Monaco. Arsenal dhidi ya Bayern Munich. Hapo hakuna mbuzi kuruka kamba. Arsenal wana form nzuri. Arsenal wako na form nzuri. Lakini oyu nĩsĩ maina ma center back atatũ. Na Gabriel no naumĩie. Ũla ũngĩ nũumĩte. Saliba yuko. Pe ma defender manaumĩie nthĩnĩ wa the international. Ũla naumĩie nĩ Gabriel. I'm sure of Gabriel. Haya. Lakini va nĩ vathũku. So, waisya ĩ head to head ya nini? Head to head ya timu ithi syĩlĩ. Arsenal makomanĩte nthĩnĩ wa mathaũ 10 katĩ wa Arsenal na imwana sya Bayern. Bayern asindĩte mala atano, Arsenal akasinda mala atatũ, makauma draw kelĩ. Aya. Mechi ila ingĩ sikathaũkwa wa katatũ nĩ kana Atletico Madrid akathaũka na mwana Inter Milan, Frankfurt akathaũka na mwana Atalanta, Liverpool akaenda ithaũka na mwana PSV, na ĩndĩ Olympiacos athaũke na mwana Real Madrid. Ĩndĩ yu ngemu ĩngĩ PSG athaũke na mwana Tottenham Hotspur. PSG akathaũka na Liverpool we. Sisya nesa. PSG atacheza na Liverpool. Oh. Nĩwanzenya. Ĩ, kweli ona we na ũsenya. PSG atacheza na PSG akathaũka na Tote. Liverpool, PSV nĩmo makathaũka na PSV. Nĩ kana ĩndĩ nake mwana Olympiacos athaũke na Real Madrid. Kabisa. Na ĩndĩ Sport CP athaũke na mwana Club Brugge. Kũu isu nĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma kĩkombe kya UEFA Champions League. Lakini Tote against PSG, easy task for PSG. PSG atatandika Tottenham kama kitu ingine. Nake Liverpool na PSV. PSV nasyo ve ĩvinda machangamũkie Napoli 6. Na Liverpool, isi Liverpool matuku aa ndekueleweka we. In fact, as a member of SGR Association, avoid Liverpool at all your costs. Free advice. Nũndũ wekimĩĩa. Wekimĩĩa ou. Iso syaku no syo ngũsĩ. No savo. Anyway, kwoou ĩndĩ kĩndũ kĩvya ndiseni vya tesu, na ĩndĩ ũu nĩw'o ratiba kana mafixture ma mathaũ ma ligi nene sya ĩlevetania Ũlaya. Weekend ũũ nĩwamanya ĩndĩ vala ũmanthĩla mbesa, ala ĩndĩ makai ma SGR Association. Na ĩndĩ vile vile midweek Champions League nĩsu nĩndũ wa kũsomea kũu, yu vaĩ ũkema ũsinda. It's according to your wish. Yes, kũu no tũmine levu. Tũtaminĩte ĩ, mathaũ ma Deaflympics no maendeete. Na Kenya maendee kwĩka nesa. Latest nĩkwatya nĩ Mũsembi, nĩwona asindĩte. Ũnethĩwe ndekanga nesa. Mwanzia. Nĩ Mwanzia kana Mũsembi? Akupe Mwanzia nangu. Ũla ũlasembete 1500 meters. Ngũthaisye vana. So, Deaflympics nĩendee Kenya mena nĩ six disciplines, ĩtina swimming, ĩtina athletics, ĩtina maũndũ ma golf, ĩtina timu wa handball, na ĩtina timu wa basketball. Maendee na kũsindana kũya mũsyĩnĩ wa Tokyo nĩ nthĩ ya Japan. Na nĩkwatya, so far ĩtina nĩ eight medals. Tũkĩte nesa. Nakwĩa last time ĩ. No wosu James Mũsembi Mwanza. No anasembie 1500. Na that time yu tunaĩ na seven medals. So, o ĩndĩ sisi wikĩte syana ata? Ndinesa kuona siongeleka. Bado tiinesa kuongeleka. Nĩkwatya ũwĩyo, iwe maitha mairi si mwingi. Nĩsĩ Tokyo. Me ahead of, yani me behind, as in, times of time. Aya, taarifa kuma ngalĩko sya Mwingĩ nĩ kana Kairongo nĩmasinda Young Ballers 3-1. Nĩsĩ bola na bola kwa lugha ya mtaani inya. Inya. Bola. Ti msakati wa Katolio. Yaani nikikwambia we ni bola, namaanisha we ni unajua kichezo sana. Kana we ni mjanja. Leo nimekunasa. We, taendi, sawa. Bola inamaanisha to punk. Unaweza punk, no? Yeah, punk. You say na, Punk, punk ni chana. Naona yondo ni sheni ya ngoja nini zimekalia tusi. Ngoja nini. Aya, we, tutajua. Bola, bola ni mtoto wa kisongo, yani mtoto mwenye madoso no maresha geti mwanangu. Yaani nikisema we ni bola, namaanisha kichele, yani unacho. Shelewa. Okay. Nyikala nesi yu. Ese kuno kese. Wewe unatamalia. Wa ngoja nesi. Mbona tu lo ngoja tu esi latest ni invention iba wikire na mbiro semba ni kana nesi. Invention? Ai, ila izamu syaku sya ithekani. Ithekani syĩva? Nĩsyo mbĩvĩ. Aya. Ngũlya nĩ nĩsĩ nemba ngomoa. Fatuma Zarika no sindie wĩyo. Onie, ĩtawa Friday Night Now. Nĩmatandĩkanie. Na ĩndĩ, yu ũmũnthĩ, saa 1, kwĩna Nairobi City Thunder. Nthĩnĩ wa BAL, nĩ Elite, ma kũmantha timu ila syĩtha sithi nthĩnĩ wa BAL, African League. Nairobi City Thunder metha wĩthoka na timu wĩtawa, ai, nĩwanzenya. Yes, ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 1. Nairobi City Thunder methoka na timu wĩna ĩsyĩtwa yũmũ vaa yĩtawa Ferroviario de Beira wa kuma nthĩ ya Mozambique, na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 10:30. Asu mathaũ ma Road to BAL. Mathaũ nĩ ma semifinali. Right. Nĩ kana Dar City, asu nĩ ma kuma nthĩ ya Tanzania. Na nthĩnĩ wa game ĩsu, in fact, siwo ũsu yu, Harmonize, Hamu Mapenzi. Anaivaa Kenya. Nĩ that game, na Dar City masinda. Na ĩndĩ metha wĩthoka na timu wĩtawa the Johannesburg Giants, ma kuma nthĩ ya South Africa. Johannesburg, so, Giants ano manakimiwe nĩ Nairobi City Thunder. 86, 83. Ĩsu ĩnaĩ one of the hot game, game. Vyũ vyũ. Anyway, nĩona masaa maendie, no ndĩyose. No ndĩyose yu. Ndeto sya mũthila wetha before sembe. Anyway, thank you sana, mũsyaĩĩsya ũla wamina kũtwĩloela kuma mwendonĩ wa saa 8 kũvika mwendonĩ ũyũ wa saa 10 minĩte ũtilĩka ndatĩka 1. Twasya nĩ thank you sana ala matũwatchĩte, twasya thank you for keeping us company. Ũnĩ follow vaya Facebook ta Simco 7, wavika vu ũnĩ follow, nĩ thandi kũ follow back. Ũvike page-inĩ itũ ya Mũtongoi TV, ũfinye follow, na ĩsethĩla nĩwakala wĩsĩ nĩ kyaũ kĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o, siasanĩ, mathaũnĩ, na kĩla vandũ. Nyie nĩtawa Simco 7, na mavinda onthe nasya, it's not over until it's over. Aya, nyie nakwa nyie nĩtawa Mwene Chuki Wanzani, nthĩnĩ wa Facebook, sema nthĩnĩ wa Daniel Nzomo Mwana Sport, ũnĩ follow, nĩngũ follow back, twasya thank you so much kwa lata thati kwa nthĩnĩ wa kĩlungunĩ, kuma mwendonĩ wa saa 8 mbika mwendonĩ wa saa 10 ndatĩka 2. Ithyĩ twamba ũzama kidogo, twĩthĩwa ngalĩkonĩ sya redio nthĩnĩ wa Mũtongoi FM, nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ tambo isya, yo nĩ kwĩkya kĩ nthĩnĩ wa kĩwanzanĩ. Na before ndũsembe nasya atĩĩ, ketha ndwĩ na mbesa, ketha ndwĩ na mbesa, ndũkalike nthĩnĩ wa competition. Nũndũ wekĩa competition, mbesa versus mapenzi, of course, mbesa will take your place. So, nye, nambozama, nye nĩtawa Nzomo Mwene Cho, wendo kamera nzangi number one. Bye bye, until next time.